Samoa tula'i masisi alafu'a lo palelea. Samoa tula'i masisi alafu'a lo palelea. Ma'aina fetu'i. Humble beginnings. Pelele taloa te fea e maau lava i le vai e pe o upu o le moana gagana. Seiloga e te moe i lou fala pe malulu e te moe mafanafana. Pe o fea o lenei lalolagi e te haumau ai e te manatua lou atunuu moni. Seiloga e te toe fo'i mai i le lau eleele na foa'i mai e le Atua fai mo tofi. Samoa e, maopoopo mai. Ia e pei o le toloa pe lele i fea ae maau lava i le vai. Samoa e, maopoopo mai. Ia e pei o le toloa pe lele i fea ae maau lava i le vai. To all my brothers and sisters who are away from home, who never made it to our shores, you will always be a Samoan. The skin on you is just a reminder, or the languages that you speak, you always be Samoan. Yeah. Even though you're far away, they will know who you are by the way that we live day by day. Your name will be heard afar. When you're feeling down and you're lonely, you better pack your bags and go. Come back home. Yeah. Samoa e, let us come together. No matter where you are, Samoa will always be your home forever. Samoa e, let us come together. No matter where you are, Samoa will always be your home forever. Samoa e lou atunuu pele i lou lagona. Pe o fea o lenei kelope e te lagonaina ai lenei faatupu. Ia e manatua upu a o tatou tuaa. Se fai mai ai loa le tamalii i lana tu, o lana savali, ma lana tautala. Ia le faatuaoia lou alofa i so o se tagata. Ia aua ne i tanumia lau faaaloalo i le sumalie o mea o le olaga lenei. Ma ia manatua, ia faamuamua le Atua i mea uma tatou te faia. Auā pe e te le toe fo'i mai i ou laufanua lanu lauava, ia aua ne i galo, o oe o le Samoa moni. Samoa e, maopoopo mai. Ia e pei o le toloa pe lele i fea ae maau lava i le vai. Samoa. tatou ifo ma tatalo i le Atua. Agaga Paia e, o lau afio lava o le sulufaiga o mea uma. Le Atua e o le Tama ma le Alo. Faafetai tele lenei aso le oso ae o le la ma matou vaaia le susulu mai. Viia oe le Atua lo matou Tama. Faafetai tele i mea uma. Faafetai i lau faasoa. Faafetai i le ola ma le malosi. Faafetai i la matou faigamalaga amatalia o lenei, nei tausaga. Ua matou tulata i siui o le uluai masina, a o lou lava agalelei e tumau. Faafetai i lau faasoa i le Tama i le gata i mea matou te ola i la le tino, sili lo matou ola i la le agaga. Faamagalo e vaivai ma sesē i matou. Faamagalo mai lau fanau i o matou leaga. Tapenaina pea le maliu o lou alo pele. Fai lea ma togi ola i luga o le satauro ona o i matou. Faamanuia mai lenei afiafi. Tapenaina o lenei polokalame po o la matou auaunaga i luga o upega tafailagi. Faasoa e avatu aumai ina ia matou faia mea tonu ma le sao. Aua ne i o matou lilifa i tulaga e pei ona malo ai le tiapolo, a ia matou faia mo lou lava viiga. Tatou ma lau afio nei, seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. Ia, e manatu i lenei itula e faatalofa atu i le paia foi ia aemaise foi o e ua tatou feiloai i lenei itula. O lea ua maea ona tatou momoli lapalapa o malo e pei ona masani ai le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou Radio Samoa, ia aemaise o lana auaunaga e tautai ae i galuega i tiute ma faiva, tatou te o muamua i le Atua e amatamea ai, ia ae faaiu ai lenei aso ma le mafanafana o Lona agalelei. Faatalofa atu ai la e ala atu i le Susuga i le Faatonu, ia po o le Afioga i le Faatonu, ia po o le Susuga foi ia Tuilaepa Faafetai Liosua, ia ua avea lava ia e fai ma inisinia o la matou nei polokalame, ia aemaise foi o lou nei tagata, ia ma te faatalofa atu ai i le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu e afua mai mauga tetele seia paia mauga iti. E talitonu foi i auauna a le Atua o lo o latou tala faauto, ia aua lava se manuia o Samoa e laugaina le upu o le Atua, ia aemaise foi le, o lenei itula i tama fanau uma a lo tatou atunuu, ia o fea lava o itu e fa o lenei lalolagi, ia matou te talitonu e faatalofa atu i lenei itula, ia e le gata foi i lea, ia o tama ma tinā matutua, ia o aosinasina ia o lo tatou atunuu, ia faatalofa atu ai i lenei itula. Ia, o le tatou polokalame masani o le tautai ae i galuega i tiute ma faiva, ia ua masani ai tatou i Aso Lulu, ia o lenei itula ia ua ma taumafai atu ia ona o tulaga foi o matou i inei ua vave le pogisa, ia a o le ala lea, ia o lea ua tea le 4, la afa le 4 i nei Amerika, ia ae masalo Niu Sila, Samoa, ia aemaise foi o nisi tafa o le lalolagi po o Ausetalia, ia ua oo i le itula o le aoauli, ia po o le amata foi i le taeao. Ia o le mea la lea, ia Samoa e, ia o le a se faasoa i lenei aso, ia ma te manatu fai lea ma se aoga, ia aua lava lenei auaunaga siufofoga o le taeao fou Radio Samoa mai Long Beach i California nei. Ia o lea ua vaai atu, faafetai alofa na Fuimaono, ia o lea ua fai mai ua le 10:27, ia se i silasila la i le va lea ua i ai ma le 4 tatou i nei, ia toeitiiti lava 7 itula le va o lea po o le 6 itula. Ia o le tulaga la lena e pei ona vaavaai atu ai, ia o lea pei 5, ia, 5 itula ma Ausetalia, ia ae ese i le isi itu o Ausetalia masalo pe 6, 7 e faapena. Ia o lenei taimi, ia fai mai le penina o le Tiafau e faatalofa atu ai lana auaunaga siufofoga o le taeao fou Radio Samoa mai Long Beach, California nei ma lana auaunaga tautai ae galuega i tiute ma faiva faafofoga mai a Samoa. Pese tuai nei tatou te manatunatu ai. Ea, sau ia! Ia, lena le faatalofa ia po o le pese foi a le penina faafofoga mai a Samoa e. Ia o lena le faatalofa a lenei itula a le siufofoga o le taeao fou ia ma lana auaunaga le Radio Samoa mai Long Beach i California nei, ia ma lana auaunaga o tautai ae i galuega i tiute ma faiva. Ia, e manatu lava ia e pei lava o upu e masani ai, o le taulogologo, ia, ma le fautuaga. Ioe. Afai lava e taulogologo atu pea ma taulogologo atu pea, e le i alu ese lava lenei faamai o le Koviti mai si o tatou nei lalolagi e pei ona i ai. Ua oo lava ina oo i tulaga e pei ona tatou vaai ai, ia o lea ua soifua faatasi lava i tatou ma le faamai. E le gata foi la i le faamai, ia ae i ai gasegase tumau tuga i o tatou i e matutua, ia aemaise foi o fanau i totonu o si o tatou atunuu po o lenei lalolagi atoa foi. Ia, e le gata foi i lea, o lenei vaitau ma i inei i lenei itu, ua malosi tele le flu. Ioe, e le gata o le flu e masani ai tatou, ia, a oo i le taimi e oo mai ai le malulu, ia e pei o lena lava, ioe, o lena se lagona, a o lena foi se lagona ia tatou, tautuana le Koviti. Po o le tele lava o le Koviti o lo o i ai nei i totonu i le atunuu ma tatou, o lea lava e maua ua i ai nisi o lo o ua afaina, a o lea foi ua toe sau le faamai. Le mea lea tautuana ma outou, ia fai tui, ioe, o lea ua 5 tui o le Koviti, ioe, ua uma tui muamua e 2, sau ai ma booster e 2, o lea foi ua toe sau le isi booster. O lona uiga la, e tatau pea ona tatou usitaia. O le taulogologo lena ia ma le tuualalo lena a le tatou auaunaga. Ia, a o le upu lava, ia e pule lava Sitafine, o lau lava faitalia e manuia ai lo outou aiga, ia aemaise o le soifua o si o tatou atunuu. Ona manatu laia lea faaaoga tatau apoapoaiga a le maota gasegase, ia faaaoga, ioe, fai le tama foi lea o le mask, ia, po o le tama lea e tali, ia, pei o le tama lea, ioe, mask lea. Lea ou te fealuai foi lava au ia ma lau mask i nei, ia e ui lava ina ua uma ou tui e 5, ia a o le mea o le faaeteete lava. Ia, a o lena. E lagona foi ona o le valaau a le Atua, ia e ala i so o se tulaga e pei ona i ai ia lenei soifuaga. E le gata i faamai, ia o e ua lavevea, ia aemaise foi o nisi foi, ia ua oo pea i ai le valaau a le Atua, ia ona o le pule le uma, ioe, foi lele ua pule lo latou soifua, ia ona o lenei lava vaitau. Ia o le mea la lea, ia e manatu ai lenei auaunaga matou te le sopoloa, ae tatau pea ona matou avatu ni faamaisega, ni faamafanafanaga, ia e tau ina silafia ma lagona ai foi e i tatou le valaau a le Atua, ia aua o le upu lava lea, e le otia, ioe, e matuitui, ioe, o fea o i ai lou tui? Ia, a o le ana manumalo lo tatou Alii, ia ae ona o le mafutaga faalenei soifuaga ma le olaga, ia pei a motusia loa, ia o le a le toe vaaia. E masani tatou ona faapea atu, ia, o le a ou alu e asi le vaega lea i fea ma fea, ou te toe sau. A o le tama lenei, ia, e pau lava lea o le mea i le soifuaga nei, o le malaga a le maliu ma le oti, valaau loa, ia ua tatala ia ofutau, ia sauni foi atu i le Atua. Lenei itula, ia faamaise atu, tasi foi o faletua, ia aemaise foi ona o le valaau a le Atua, le susuga i le Toeaina ia Andy Leavasa, ia Losi ma le fanau, aemaise o le Ekalesia, ia ma le Pulega ma le Matagaluega, ia tatou loto tetele. E pau se toa e toe tu se toa, ia e faaauau pea le galuega a le Atua. E le gata foi i lea o le tina ia Lafu, ia po o Tiolin lea e i ai le pisinisi lea i lo i Carson, lea e sui ai laei, ia ua faailagi foi le folauga. Ia aemaise foi o nisi, ioe, e le gata i si o tatou atunuu nei i Amerika i itu e fia o Amerika, o lo o faapea ona i ai le maliu ma le oti, ia aemaise o lenei lalolagi ma si o tatou atunuu e pele i Samoa. Ia, o le upu lava e pei ona moni ai upu o le Afioga a le Atua, e ua maliliu toa ua maumau ai auupega o le taua. Amuia e faanoanoa, auā e faamafanafanaina i latou. Ia le pese la lea, e avatu ai ia lenei itula moomooga, ia aemaise foi o faamaisega a le siufofoga o le taeao fou Radio Samoa mai le Faatonu ma lana taupulega, ia faamaise i aiga faanoanoa. Tautai ae i galuega i tiute ma faiva, fai mai Dan Pelite, moomooga. Moomooga sa mo ia talosaga Talu faatasi i lenei olaga A o lenei ua valaauina oe E Ieova lo tāua leoleo mamoe Musu e fo'i atu ma le tagi Manatua aiga o lo o faatali Ua valaauina nei oe e le Tupu i le lagi O lau penina o oe lau pele tasi. Tautala mau o le Kerisiano e faamaoni Sa tigaina i puapuaga seia oo i le oti Mapuituga mau tiga ae olioli Fetaui le lagi o lo o lalolagi, o la'u pelina, o oe la'u pele e tasi. O la'u pelina, o oe la'u pele e tasi. O la'u pelina, o oe la'u pele e tasi. E le auauna lelei e ma le faamaoni, ulufale maia i le fiafia o lou alii. Upu faamafanafana ia e faamaise atu ai aiga faanoanoa, ona o le valaau a le Atua ua toesea ai nisi e pele i aiga, ia aemaise o le mafutaga e pei ona i ai lenei lalolagi. Ia, e manatu lava e le mafai ona matou faasopolia e o i ai foi i aiga i maota gasegase, ia e tatau lava ona matou afea. Ioe, ona o lo o feagai outou ma lenei vaitaimi, ia aua ia tulaga o gasegase i le tino, gasegase tugā tumau, ia ae le gata foi lea, ia o le Koviti e pei ona i ai, ae le gata foi lea, ia o nisi foi e pei ona i ai ia lo tatou atunuu, ia alofagia e le Atua, ia faapena pea ona maua le malosi i la le tino, ia a ia silisili le malosi i la le agaga. Ia le gata foi o e o i ai i falepuipui, ia aoga pea ia le faasalaga faale-Malo, ia e fulitua mai ai, ia mai le olaga sa i ai, ia ae tepa taulai i le satauro o le faaolataga. Ia o le mea la lea, o e uma lava o lo o faataotolia ona gasegase i le tino, tasi lea o vaega e maua ai foi le toafimalie, faalogologo, ioe, ma manatunatu i viiga o le Atua ma pesepesega e fai lea ma ala e maua ai foi se isi faamalosiau e lagona ai foi upu malu, upu malie e mafai ai ona toa. Le pese lea fai mai le puapuaga o lenei olaga mai ia Ine Tuimasefe, Tuimaseve ia ma Valentine Taylor Tuimaseve. Le pese la lea fai mai, puapuaga o lenei olaga. Siufofoga o le taeao fou Radio Samoa mai Long Beach, California nei. I lana auaunaga, tautai aʻe i galuega i tiute ma faiva. Hauia! Faaolataga Avea lena mavae fofo i agaga ma tino o lea vave ai ona e malolo O mafaufauga o lou agaga Mo oe o mafatiaga I puapuaga po o mai o le olaga. Avea lena ma vai fofo i agaga ma tino. O lea vave ai ona e malolo. O puapuaga o lenei olaga, po o se mea e faatauvaa, pe afai e te talia olaga faaolataga. Avea lena ma vai fofo i agaga ma tino. O lea vave ai ona e malolo. O lea vave ai ona e malolo. O lea vave ai ona e malolo. Ia, le pese lena o puapuaga o lenei olaga, ia e pei o upu lava a le tusi, tulaia ina amo lou moega, ua e malolo. Ia, manatu lava i lenei itula, ia o lea lava o lo o faasolo, o lea o le a tatou se i outou faafofoga i tatou news mai Samoa, ia mai le afioga ia po o le faletua ia Leilua Amasene Tanielu, ia a maea lea ia o nai tala faapisinisi ia ona tatou see loa laia lea, ia aua le tatou vaega lea o Tala mai Vaifanua, ia ona faaauau atu loa lea mo le tatou vaega mulimuli, ia o nai saafiafiga lava ia aua aso soifua po o aso fanau, ia aemaise o tautoga ia ma nisi lava o aso fiafia e taualuga ai le tatou polokalame mo lenei afiafi. Mea lea, ia usi maia lau faafofoga, ia o le tatou news lea mai Samoa, ia o lea o le a outou faafofoga mai i ai, ia e tova ai foi ia le tatou faamoemoe. Ia ona avatu lea o tatou faapisinisi ia ma toe faaauau ai se taimi o mulimuli. Ia usi maia lau faafofoga i tatou news ia mai Samoa. Faatalofa atu le siufofoga o le taeao fou mai Samoa ma na tamua i lenei foi itula. O le tuuaia pea o le EPC po o le Electric Power Corporation i le taugatā o le uila e ui ina faapaū le 20% o lea oloa. Na tali fuaitau ai lona Minisita i le Palemene ananafi, le Afioga Afoa Olo Fiti Vaai, ma ia tatalo mai ai i le mamalu o le atunuu, ae o le Palemene se i onosai atu lava ae se i faatino galuega e au ai ina taugofie le eletise i le lumanai. Talu e tele manumi e taunuu atu o lo o i ai i totonu o le EPC e tatau ona faamafola talu o i inā tonu lea e poloka ai faamanuiaga e taugofie ai le uila mo tagata uma. E le o toe umi ona amata lea o tauofoga o le fausiaina o so o se metotia o lea ua 12 kamupani ua agai mai le latou manaoga e fia galulue e faia latou atinae i totonu o Samoa. Ma o kamupani foi la ia o lo o aumai le latou faamatalaga e le manaomia ni tupe a le tatou Malo e fesoasoani atu ai latou, e aumai latou ma latou tupe e fai ai mea nei. I le auliga mānuminumi lea a le Minisita o Galuega lea o lo o faia nei, na tau ane ai i le isi foi mafuaaga o le taugatā ai o le uila i lo tatou atunuu. Lagona le faanoanoa lau Afioga i le Fofoga Fetalai o lea e toalia le mataupu nei. E toalia le mataupu lea ina ua matou taunuu mai totonu o le faigamalo. O lea e toalia is a middleman company, the Green Market. E i ai le kamupani lea, lea ua tu nei i le va o le EPC ma so o se kamupani e fia omai e fai ni latou solar. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou taunuu mai, aveese atu le isi middleman company sa i totonu o le EPC. Sa pologa ai foi le EPC i le fia tausaga, a o lea foi ua toe onoono mai ma lea mea. Mea lea ia lava onosai le tatou Palemene ma le mamalu o le tatou atunuu. Se i ou taumafai atu e auli le maanuminumi lea i totonu o le pulega lenei. E le logomalie i le faafogafoga a le atunuu ia tulaga lea o le faifai pea o kamupani e tu faaogatotonu i i, a ua le faaaogaina le tomai o le mamalu o le Pulega a le EPC. Na saunoa ma le mautinoa le Minisita o le EPC, ua i ai silafia ma tomai i le aufaigaluega a le EPC o i ai nei e latou te gaosi ma faasoa ai le tatou lava eletise, ae ese le tulaga lea na tau mai i ai i le faaaogaina o le EPC e se kamupani ese. E manaomia lava ni tagata e tu e totonu o le Matagaluega lenei e tetele i fafo, tulou le faafogafoga a le atunuu ma le mamalu o le Palemene. A o le taimi lenei, ia lava onosai mai. Kamupani nei o lea ua omai e sue le latou manuia i totonu o tatou i resources a le atunuu lenei. Lea foi na aumai e manaomia le government guarantee. E faafefea ona tatou guarantee ina 136 miliona tala Amerika? E faafefea ona tatou guarantee ina na tupe? O le tele o manumi lea o lo o talanoa ai le Minisita o le EPC le Afioga a Afua Olo Fiti Vaai, ona e le gata ina o le kamupani mai fafo, ae ua galue i lalo le maliega ua uma ona saini faapitoa e latou te faia galuega e mafai ona faatino e le aufaigaluega a le EPC o i ai nei. Ma i se taimi taunuu mai lea o le ripoti i le mea lea. A o le kamupani lenei, o le kamupani mai fafo, ae aafia totonu i i. Kamupani lea lea na saini mai le MOU i Amerika. Saini ai? Saini e tatou. Lea la ou te suea po o ai e shareholders i le kamupani lea. Ae le o e le o lesitalaina foi i totonu o le tatou. Ae a fua i ai i le galuega lea sa fai i solars ia, malamalama lelei lava le aufaigaluega a le EPC i le faiga o mea ia o solar. Sa fai muamua foi. A o le a la le mea lea ua tulai mai? E tutu ai vaega lea i totonu, ae maua le latou commission i totonu o mea ia. E le talia e le faigamalo ni faiga faavalevalea tulou faapenei. Peitai, na faauilavea le sui o le HRPP o le Itu Agai, le faipule o Samatau ma Falelatai, le Afioga ia Lupematasila Tologata Tileleia, ma saunoa e faamaonia le folasaga a le Minisita o le EPC. Ae ona e talu ai o au lea sa tulai mai e tauave le sa o le Faalapotopotoga i le 10 tausaga talu ai, ia leaga e le o mafai ona ona auai mai ia kamupani ma latou o lo o tuuaiina i le saunoaga a le Afioga i le Minisita. Ae ou te fia faamalamalama atu e faapea, o le kamupani lea e taua e le Afioga i le Minisita o le Grid Market, atonu o la foi e faalogologo mai le kamupani, Ia, leai o le, o le tatou MOU lena sa saini e le tatou Malo i New York ma, ma le kamupani, o le fesoasoani mai i lo tatou Faalapotopotoga ma le atunuu ina ua upscale le tatou tauofoga. Aua ua tatou fiu foi le mea e fai tauofoga. Fai tatou tauofoga e aumai lava e le taugofie lava le tau o le eletise. Na tautino foi e le faipule lava lea o le Itu Agai, e le o se mea fou le faitioina o le taugata o le eletise, sa tupu foi i le faigamalo talu ai i lona taimi a o avea ai ma pule o le EPC. Na faitio foi le faigamalo talu ai i le EPC, pe aisea e taugata ai le renewable. A o le tali lea na aumai, e ala ona taugata le tatou tender ia e fai o renewables, ona e laitiiti le economy of scale lea e fai ai. Lea la sa taumafai e tuufaatasi uma le remaining, le vaega lea e totoe o le o le eletise lea e gaosi e le suauu, tuufaatasi ina ia tele, ona fai ai lea o le tatou tauofoga. Peitai, ua tatalo mai le Minisita o le EPC i le atunuu ina ia onosaia mo sina taimi ae se i fai muamua lana auliga manumi i le faafoeina o le EPC, ae silia i le 10 kamupani gaosi eletise faafouina ua fia omai ma latou lava tupe e gaosia ai le eletise ma faasolo ai ina taugofie. Peitai o le lipoti o le auliga manumi lea a le Minisita o Galuega ma le EPC, na ofo atu ai foi le fesoasoani a le Minisita o le Matagaluega o le Siosiomaga ma Oa Faanatura, le Afioga a Toesulusulu Cedric Schuster, i ana ia foi faamaumauga o le kamupani lava lea na taua i luga. Saunoaga a le Afioga i le Minisita, ona pei foi ona maua foi carbon credit, tasi lea mea lea e manao ai le kamupani lea e avatu 18% carbon credit a Samoa, pe tusa i le 9 i le 12 miliona tala Amerika i le tausaga mo latou. Vaega ia lea e silasila i, o lea e i ai faamaumauga i lau Afioga pe afai i feiloaiga ma foi le taumafaiga o lea polokalame. Mai le Palemene i le aso ananafi le faatalanoaina o lana Tulafono Tau Faaofi o le Faatatauina o Tupe Faaopoopo, lona faitauga muamua, lua ma. ma tuuina atu ai i le Komiti Faa-Palemene iloiloga auiliili le faitauga faatolu, ia ma lea ua faaiuina ma le manuia iloiloga ma taualumaga a le Fono Faitulafono i luga o le Tulafono Tau Faaofi ua taua i ona laasaga uma e oo ina pasia e le Maota e ala i se lafo faatu ma faagasolo faatasi ai faasaoga. O le a tuuina atu loa le Tulafono Tau Faaofi lenei mo le maliega a Le Ao Mamalu o le Malo o Samoa ina ia avea ai lenei Tulafono Tau Faaofi ma Tulafono aloaia a le Palemene o Samoa. E toe feiloai ai le Maota i le aso a taeao, le Aso Faraile i le ta o le 9. Le siufofoga o le taeao fou mai Apia ma Natamua, manuia taualumaga o lenei foi aso. Ia o lena ua faafofoga le tatou atunuu, ia se tasi foi o lipoti auiliili ia ua aumai foi i lo tatou sui leitio, ia po o le faletua foi ia Amasene a Leilua Amasene Tanielu i Samoa, ia ona o tulaga e pei o mea ua tutupu, ia pei lava ona avatu i vaiaso uma ua tutupu, ia ma o le a tutupu, ia ma mea ua folifoli mai, o lona uiga e iu lava ina tutupu. Ia o le mea lea, ia a maea ia tatou faasalalauga faapisinisi ona mavae lea o tatou foe, ia ona matou taumafai loa laia lea e avatu ia tatou tala mai Vaifanua, ia ona o le taimi ia o lea ua tea laitiiti le 5 i inei i Amerika nei. O le vaega muamua e fia faalauiloa ia o le tatou supamaketi lea ia po o le faleoloa e tau o le Paradise, lona faaupuga Paradise Supermarket and Store. Ia e maua ai so o se oloa ia o mea taulima, ia e tatala mai i le Aso Gafua seia aulia le Aso Faraile o vaiaso uma, ia faafesootai ia le tatou lea foi vaega o le Paradise Supermarket i lana tuatusi o le 3111 West Lincoln Avenue, Anaheim, California 92801. E i ai foi le isi a latou lala po o nisi foi o vaega ia o mea ia e pei o maota ia po o fale foi e tau o le Crystal Room and Board. Ioe, e fa latou fale tetele faapitoa ia aua i latou mo tagata matutua ia ma e ma i latou foi ia ua litaea mai, ia e mafai ona maua ai foi nai nofoaga e tausia ai, ia aemaise foi e le pei o fatuaiga, ae o le fale ia e mafai ona outou o e nonofo ai, ia ae e i ai auala e mafai ona totogi ai ia i totonu e pei ona i ai le au senior citizen ia ma le au litaea, ia o le telefoni o le 714 553 8570. Ia faafesootai ia le faletua ia po o le tamaitai pule ia ia Leatuiva o Alii Kristo Asoau. Faafesootai ia le tamaitai pule po o le faletua ia Leatuiva o Alii Kristo Lasoau, telefoni 714 553 8570, ia pe te afe ane ai i lo latou supamaketi lea po o le faleoloa lea e maua uma ai so o se mea tau i si o tatou atunuu oloa Samoa, ia aemaise foi o mea taulima. Se tasi o faasalalauga ia e ui lava ina ua fai i lagi le folauga, ia matou te manatu ia ua faamuta atu e le Afioga i le Faatonu, ia matou te le toe faasalalauina. Ia o le faleoloa lea Suisui e i autafa tonu lava la ia le faleoloa foi o se tasi foi o tamalii o le atunuu ia o lo o taua o le Poasa Store. E tele o mea taumafa vela e maua ai e si o tatou atunuu e afe ane i ai. Ioe, e maua le taumafa falaoa vela, ia o le falaoa lea pei o le falaoa i Asiogi Akui i aso ia, afe ane i ai, eleni, pagipopo, supoesi, ia paifala, ia e maua ai foi tele au isi sua i'a, ia aemaise lava o taumafa e masani ai, ia aemaise la se i tulou, salagi loa la i le faalifu talo, ia po o le faalifu fai. Ia e faapena ona outou afea ae ia le foi faleoloa e tau o le Poasa Store. O le life insurance, ia o se tasi ia o mea ua i ai i lenei vaitau, o lea foi ua tele foi life insurance i Samoa, ia e pei lava o lea ua faatu se latou lala, o lenei foi life insurance e tau o le FFS, ia po o le latou product o le IUL, ia po o le Index Universal Life. Ioe, e aoga lea mo le soifua, ia ae le gata foi lea o e o soifua mai i lenei vaitau, e mafai ona faaaoga. Ioe, a tupu mai faalavelave, ia a o la e i ai e kava ai, ioe, nisi o vaega e pei o fanua tanu, ia ma le tele o mea, ia aemaise foi lava o faalavelave faafuasei, e i ai le latou cash value, ia ma e e litaea. Ia, e mafai foi ona fesoasoani ia i latou e maua i ma'i tugā ma ma'i tumau. Ia mo nisi faamatalaga, ia faafesootai ane le susuga ia Ratami Fatilua 971 303 4732 po o le faletua ia Seri Fatilua 503 328 4649. O lenei insure e mafai ona insure ai ia fanau a fanau. Ioe, ae le gata foi i lea, e i ai le vaega lea ua le maua loa se avanoa o oe ua tele le ia nisi o tulaga tugā e oo i ai, ia e mafai ona i ai le latou insure mulimuli o le final expense e fesoasoani tele iā oe. Ioe, mafai ai ona maua sina vaega ia e fesoasoani ai aua o lenei vaitau, ia a oo mai le valaau, ia a o lo o tapena pea ma tatou tapenapena pea ona o lenei vaitau ma le soifuaga ua oo i luga le tau o mea. Tasi o faletaavale, o le tau o le faletaavale lea o le PAS, Performance Auto Sales. Tasi o faletaavale o lo o i ai e po o i ai mea foi e tau e tatou i nei ma isi atunuu tetele o le lalolagi, e vani mea nga o credits. A o le tama lea, leai. Ae pau lava le mea e fia maua e le faletaavale lea, o lou alu atu o i ai se vaegatupe po o sau payslip. Na ona fia maua taumafai. O le isi foi mea lelei ai, e faatupe lava e latou. Ioe, a e lelei lava la ma ia o lona uiga avatu le isi taavale sau. E maua taavale tuai, ioe, mo tau a tatou second hand, e maua foi taavale fou. Ioe, ia a o le address la lea, ia po o le latou tuatusi lea, 11540 E Wittner Boulevard, Wittner, California 90601. O le telefoni 562 695 6900, ia po o le latou telefoni tauave lea po o le sa 909 632 6561. Fesili mo le alii o Ike po o Ike Manda, ia po o le alii lea o George, ia po o Siaosi i le faa-Samoa, ia o laua e fesoasoani tele mo oe, ia po a e manaomia se taulealea i nei foi atunuu, ia leaga o le tama lea, ia o le fai lava se i o feau, se i tulou, ia e pei lava o le taavale e aoga tele i nei atunuu. Ia o le Asia ia ma le Venus 28, ia lea ua outou matau mai, ia o le Asia lea ma lana chow lea e tau o le Venus 28, ia le fagu Asia lea, ia o lea ua outou tagai mai ai, ia o lea foi sa i ai lenei vaiaso se polokalame foi a se tasi foi o lenei auaunaga, ia sa faatalanoa atu ai se sui mai Niu Sila, ia o lena lava o lo o taumafai lava ina ia faamalamalama ia ma tausaili pea aua le agai i luma. Ioe, ia o le o lo o maua foi le koko Samoa i nei i lenei foi ofisa, ia e $10 i le koko, koko lelei manogi manaia, ioe, pei lava o le pese foi koko, koko Samoa, ioe, e mai mai le motu tele i Salafai, ia e koko oe, ioe, $10 ia Samoa, ia ae faasalalau le auaunaga e siufofoga o le taeao fou Radio Samoa mai Long Beach, ona o le tautua lava i si o tatou atunuu. E i ai le mega raffle lea, masalo pe toe tasi le vaiaso, ia ona faataunuuina laia lea o seiina, faamolemole, ia le tatou o e o lo o i ai pepa, ia o lena, e $5 i le poloka, ia ae $375 pe a totogi atoa lau pepa. O le autu o lenei faamoemoe, ia o lena ua outou silafia tama fanau a si o tatou atunuu, lenei lakapi e tau o le 7 po o le Sevens Rugby, ia o lea e faaiu mai ia tatou i inei ia Fepuari, ia nisi foi o taaloga. Ia o lena le auaunaga a le leitio ia ma le community a le Atoa o Samoa, e faaoo pea sa latou sao e masani ai i tausaga e 3 e pei ona amatalia mai i inei i LA. Aua o lea sa fai i Vegas, ia ua see mai loa i inei, ia ua toe foi e pei ona i ai. E le a foi e le faataunuuina la e le vaega lenei, ia po o le leitio o lo o ua i ai i latou, ia ua uma pea ona faafesootai foi e i latou ia o lo o latou o lo o tauaaoina foi le faamoemoe, ia ae ona o se auaunaga lava a le leitio, ia lenei a le siufofoga o le taeao fou ma le atoa Samoa community, ia e faaoo pea le meaalofa e masani ai, ia aua alo ma fanau, ia aemaise le pulega, ia pe a oo mai. Manatua lau pepa, $5 i le poloka, 375, ia pe a totogi le pepa atoa. Ia o nei la pepa e mafai ona e faafesootai mai pe te vili mai i le faletua ia Soli Ulale Sua, telefoni 562 370 0062, telefoni 562 370 0062, Asia ma le Venues, Koko Samoa mai Samoa, ia po o se meka a raffle ticket e te maua la mai i le faletua ia Soli Ulale i nei i le telefoni lena ua tau atu, ia pe a e manaomia ia na vaega e tolu. Ia le vaega mulimuli e tau o le V-Design, o le tamaitai ia po o le o lo onaina foi pe own e ia ia o le faletua lea ia Viva Sua Laloulu. O lona latou ofisa autu o North Dakota, ia o lana imeli vdesign21@gmail.com, vdesign21@gmail.com. E i ai o latou ofisa i South Bay, Long Beach, ia faapena foi Orange Country. Ia o le latou auaunaga, o le faia lea mo mea o ata, ata foi ia toe faaleleia, fai faavaa, ia o ata o aiga, o ata o faaipoipoga, ia ma so o se ata lava e te manao e toe faafou ma toe vaaia foliga matagofie, ia o le latou galuega lea, ia aemaise foi o pine, pine o aso maliu pe o pine ia, ia po o nisi foi ituaiga pine ia e mafai lava ona e faafesootai i le faletua ia Viva, ia e fai foi banners, kama foi ia e le tetele lava, i ai uma ia igoa, i ai uma po o ni ie foi tautau mai ai igoa, ia ma ni ata, ia aemaise foi lava o aso faaipoipoga, o aso fiafia, o aso maliu, ia po o faaulufalega foi, po o a lava ia ituaiga e maua uma i banners tetele na, ioe, i se ona taugofie. E i ai foi la le mea lea e tau o le lanyard, ia le tama na, ia, e lua ona itu, lea outou tagai mai, ia o le isi itu lea, faapena foi le isi itu. Ioe, e aoga foi manaia foi mo mea o pine, ia aua aso maliu. Ia o le latou foi lea auaunaga e faia ia mo mea o ata, o pine, ia o banners, ia ma lanyard. Faafesootai i telefoni 562 387 7587, fesili mo Viva Sua Laloulu. O lo o i luga o le YouTube, ia ma le Facebook, ia nisi o latou faasalalauga e mafai ona e faafesootai. IPS Security, latou ofisa o Santa Ana, ia o latou pule ia po o latou lala ia e fa ua uma ona talaina o LA, ia o le susuga i le alii pule ia Pete Nonu, Las Vegas o le susuga i le alii pule ia Sean Umi, San Francisco susuga i le alii pule ia Fili Gaoteote, Florida o le susuga i le alii pule ia Viliamu. Faafesootai ae lala ia pe afai o e alaala i ina pe a e fia maua se galuega. O le latou ofisa autu telefoni 877 203 4619. O lenei vaega o security lenei, tele o mea e auauna ai i latou e le gata i koniseti tele pei o Coachella, CTC, ia aemaise foi o nisi o auaunaga i faleoloa po o pisinisi po o so o se mea lava, faafesootai ane i le 877 203 4619, ia mo nisi faamatalaga. Ia o i laua ia o le susuga ia David Sai ma Moetai Masina, ia o laua ia e onaina lenei foi auaunaga, ia aua lava ia si o tatou atunuu. Ia o nisi la ia o faamatalaga e pei ona avatu o tatou tala mai Samoa, ia ma tatou tala o pisinisi, ia ae o le a vavae atu a maea lea, ia ona tatou alo loa laia lea, ia mo le tatou tala mai Vaifanua. Ia o lea ua fetaui tonu lava, faatoa 4 minute, ia lea ua 13 minute e tea ai le 5 i nei. Usi maia lau faafofoga, ia le pese lea, toe foi i laufanua mai ia Silia Anae Utai. Tau ia! Faigatā. Ia, o le tatou pese lena, ia fai mai toe foi i lau fanua. A, ia, o lena lava le autu, ia, ma le, ia, po o fea lava tatou te o i ai, ia, e toe susue lava le vao, ia, aemaise foi o le faamamaina, ia, o laufanua pea o si o tatou atunuu, ia, e manatua ai lenei foi pese mai ia Silia Anae Utai. Ia, o le mea la lea, ia, o le a se i o tatou faasoa, ia, mai a tatou tala mai vaifanua, ia, se i o tatou vaai foi, ia, ma tulaga e pei ona i ai. A o le i taina le tatou kilipi lea, e avatu pea muamua ia le vaega lea, se i o tatou, se i outou faafofoga mai ai ae le i aumaia le kilipi lea a le susuga ia Laauli, se i o tatou toe vaavaai i ai i mea la ia lea la manino lelei, a, ese le manaia ona o tulaga e pei ona i ai. O lea o le vaega muamua lea e pei ona aumai tatou tala mai vaifanua, e sao lava le tala foi lea, a, pe tatou te o lava i fea ma fai fea, e maua lava, a. Pei ona saunoa le afioga i le Akeepikopo se i tulou, ia, o lea e fai mai e pei o si a tatou mea ea o le a maua. A. Ia e faamalulu atu i le tatou aiga, ia o e foi ua maimoa mai, ia tatou faasoa, pei o le faasoa a le fono lea ananafi, ese le matagofie. O lea ua amata ona tauavala mai ata o le silafia e le itu ma le itu. Ioe, lea la ua pei ua i ai le upu foi lea, o le agai lea ua i ai, itu agai. Matagofie, e le o toe omai ma togi maa ma ioe, a lea ua latou omai ma aumai fautuaga. Aumai foi ia, ia saunoa se tasi o Minisita foi, oi se tasi o faipule ua leva foi ona galue, o la ua outou silafia e pei la ona molimauina i tala mai vaifanua. Ia, le vaega lea a le EPC, ioe, lea lava na amata mai lava o fai mai, ia o le a faapau la i le 20% ma, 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 ma. Ia vaai la i ai, a. Le moni la o mea ia lea e i ai, ia lea la ua toe faamaonia mai. Ioe, ua leva ona tupu mea ia. Ia ma e le o se mea fou le mea lea. Lea foi ua saunoa i ai le sui usufono, ua leva na fai mai lava i ia vaitau o i ai lea vaega i le foi itu, ia a o tulai mai le faigamalo i lena vaitau, ia, o lea lava sa i ai le taugata, ioe. Ia, ae sa eseese lava mea sa lilifa i ai, ese foi mea sa manatu i ai, ia, leaga e le, o le, o le, o le, o le aso ma le filiga, ia o le aso foi ma le taugatia, a. O lona uiga e faapena le uiga o mea faapenei. Lea ua tatou vaai ai, o lea la ua omai. O lea la pei la ona molimauina la i i le mea muamua lea, tele ia o le faaletonu. A, ia ae le faapea e o atu loa le faigamalo lea o atu manao e suesue pe a ma a. Leai, o atu e tapena. Ioe. A lea la ua aumai le tuualalo i o i lea itu, ia e sao. E le o se mea fou, o le mea ua leva. A o le agaga o lea ua faamanino mai ai i i, ia aua le faapogisaina tatou, ma aua ne i tuuaia i lenei faigamalo lea ua faatoa amata le latou 17 masina, ae omai e, ia lea la, vaai la le manaia, lea ua manino le atunuu, e le o se mea fou, o le mea ua leva ona sau ai, ia ma e moni. Ia, a ua tele o mea ua, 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 e moni lava o le upu e tumau lava le faavae, ae i ai suiga. Ia ua tasui tasui mai la, ia lea ua maua e i ai vaega lea e tau mai nei i i, ia e i ai ia tagata foi ia e tu i le ogatotonu, a, pei o le tala foi lea o Savea Tuvaelua, e tu i i, toe tu i o. Ioe, lea la ua mautinoa lava, ia o lea o le a toe faaleleia lea vaega. Vaega la ia o lea ua mautinoa nei, ia ma le tele o lea tupe. E le laitiiti le tupe lea lea na saunoa ai le Minisita lea o a foi a lea i ai le Minisita lea lea na saunoa e 10 miliona le carbon credit lea. Ioe, e le laitiiti. A tau 12 miliona sole, ia ola ola sole. A faaopoopo la aua fai mai e 41, a, ia ae o lona uiga e faatele, uiga toeitiiti lava afa piliona le tupe, a. Leaga ua leva ona ta faalogo i ai i mea ia. Taimi lena faatoa ou tuua Samoa mai le Ofisa o Tupe a o malaga mai, ae sa ou maua la i fafo i inei i Amerika, ioe, faapea o lo o i ai vaega ia. E sao sa i ai le mea na amata ai Samoa i aso ia, ae le tele. Ia ma e le ano foi tatou ia, aua e leai ni taavale. Ioe, e tau leai ni taavale foi lea e asu foi lele, pei o le uiga lena o le mea lea. Ae pei la ona ua tele tele lenei vaitau ma le tele o le pollution lea ua i ai, lea la ua amata ai loa ona tau fau le mea lea ina ia tau tuuitiitia ai ia le alu o le kasa foi lea. Ia e le o tatou Samoa e leai ni fale gaosimea. Ioe, e leai ni fale foi lele faapea e i ai ni taavale e alu alu lava, ia na asu faasoloatoa laia ma tele. Ia e pei o le uiga lena o le mea lea. A na faalogo la i ai nei, o lea sa i ai le mea na tupe, oi, na maua ai le seleni a Samoa. Ia lea la faatoa aliae mai nei. Ia ae talitonu lava ma tatou vaai, o le faatauaina lea o le talanoaga ma tatou vaai i le lelei ia ma le matagofie o le faasoa o itu. Ioe, tulai atu ia le Afioga i le Sui Palemia ma lana Kapeneta ma lea itu, ia, ae faufautua mai le Itu Agai i le Sui Taitai, ia o lea e saunoa ia se tasi o tama matua, taitai loa oe Lauofo, ia tuu loa isi mau mea, ia ae vaai la i le manaia. Ia o lea foi ua faamanino e se tasi foi o sui usufono, pei ona i ai foi le tulaga e pei ona vaai ai, ia a fia taumafa aisikulimi, ia omai i i, ioe, o lea ua maua le aisikulimi. Ia silasila, o tausuaga ia e manaia le faafofoga i lo le fai o mea sa i ai ma tatou tuu atu, avatu, aumai, ioe, faasinosinolima toeitiiti lava tu ane se i tulou, tuu ane se limatusi i se mata o se isi. Ioe, a o le matagofie ia, o le fono lea na i ai e moni lelei. Ioe, ia ae o lea o le a ta atu le kilipi lea, se i o tatou faafofoga i ai, faamalamalamaina mai o mea nei. Aua o mea lava ia o lea e sau ai le susuga ia Sailele, ia ma aumai foi lona ia foi tulaga e pei ona aumai ai sana faitioga. Ia a o lea ua malamalama le atunuu, o lea ua amata ona, lea foi ua oo lava i le vaega le HRPP o lo o tulai mai, ia o lea ua manino. Ioe, aua ua matagofie le faasoa. Ia ae usi maia lau faafofoga, ia o le soalaupule lea ananafi, le aso Lulu lea ia te outou. Ia a o lea ua aso tofi lenei ia outou, ia a o lea ua fai atu ai i le aso Lulu lenei, e toe faamalamalama ai le tele o mataupu, ia ma tatou faasoa ai. Ia usi maia lau faafofoga. Ia, Tapuala o le agaga lava ia masalo o lena ua e maua ia fonotaga uma a le Palemene mai le la vaiaso ia ma lenei vaiaso. Malie. O le fonotaga lenei, ua ou faaupuina e au ia i lou lagona o le fonotaga o le tala faasolopito. I lau lava matau. Manatua oe e tele fono a le Palemene, tausaga atoa. Ae a oo loa i taimi o Tala o le Tupe, Ia. O fonotaga la na e le tatau, le tatau ona faatamala uma ai sui usufono. Le gata i le Malo, a o sui usufono taitoatasi uma, leaga o i lea o le a lipoi ai upu faasoaina o le tamaoaiga. Malie. A o le fonotaga la lenei Tapuala, ua ou matauina o se tasi o fonotaga e ese foi le pai mai o le agaga o le Atua i tuleiga ma saunoaga ma malelega, tofa faaali ma le tofa saili i le la itu. Ei. Mai sa le nofoaiga lenei. Ioe, matua Tapuala o lenei lava e ta te talanoa pea i vaiaso uma ma ta manatunatu i le auala foi lea e lafu lemu ai le savaliga mo le lumanai. Malie. E ta te talanoa pea po o afea se aso, se taimi. Ia e fotuai mai ai la le lagona lea na ou lagona ai au ia le fonotaga lea faatoa uma. Malie. O le mea muamua i lau matau Tapuala, pei ua maua le agaga o le feulufai. O le foi lea ua fusi, fusi le fau o Malo. Malie lava. Ua amata ona talanoa, a ua le toe talanoa foi lea le talanoa foi lea e mafua ai foi na tupu finauga. Faauigalua. Ua e faafofoga atu i le saunoaga a le Afioga foi i le Amomua a le Tuiatua, po o lea foi ua matou tusi aao i ai, o ia lea e taitai. Ia. Le la itu, ua sau sao lava tulaga o le folasaga le la, ia, ma le ituaiga auala le la, ia ma le ituaiga saunoaga la. Le moomia. Ioe, e lagona ai lou fia tali. Malie lava. Ma e lagona ai foi lou manatu e te fusi mai le mea la ua fautua mai ai, e moni le mea la ua aumai. Mo'i lava. O lau lena matau. E oo foi la i saunoaga uma lava a sui agai o le la itu. Ua i ai le lagona lena ua saunoa mai lava, ua le toe i ai se mea e taotaomia ai se finagalo o se isi. Ua le toe taitaiina faai'a matau foi. Ua saunoa sao mai le tagata i lona lagona. Ia, ua ese ai la mai taimi sa i ai foi le atoaga o le latou vaega. E pei sa fai lava ae i ai lava le tulaga foi lea o le taotaomia. Ma le fua o lou ulu. Ia, ua ou vaai ai lava ma lou agaga faafetai ona ua maea lelei le fono. Ia, ua talagona le agaga ua mafanafana. Malie. Foi lea ua isi fono muamua ma le la tausaga e pupulu lava. Foi lea e fai atu lava e lagona i lou tino e le o vavalalata manatu ma lagona. A o le fonotaga lea na uma nei, ia, o se fonotaga lea e ese lou faataua ia te au. Ona ua ou vaai atu ua soo fau ma le fau. Malie lava. Pei ua agai mai lagona foi e mafanafana le fasoalaupuleina o mataupu o mea la sa vevesi ma pisa ai, ia, fai atu, o lea, tatou lea. Ia omai laia, fai faatasi le tonu, soalaupule, move forward. Ia, o le mea lea sa i ai muamua, e faigata tele. Ia. Faigata tele leaga sa sau upu ma tala. Ua le taalo le mataupu, ae taalo le tino. O lea ua agai mai lava ina le talafeagai. I lau foi matau i le tapenaga a lauga uma lava na saunoa, Tapuala, o lauga tapena lelei mo le tuualalo mo le Kapeneta. Aua foi o le Fono Faatonu lena lea e faatino uma galuega. Malie. Foi na ona pasi e le Palemene, ona pasi loa lea e le Palemia ma le Kapeneta e faia le galuega. Malie lava. Ia, e ave lau faamalo i le Fofoga Fetalai, sui mamalu uma na saunoa, Taitai o le Itu Agai ma saunoaga uma sa saunoa i ai sui. Ma e faaiu lava i le fai mea talie, fai mea fiafia. Malie lava. Faapea o i ina e liliu ese uma ai le agaga lea o le aumaia ma tu. O le taunuuga la o lau tala i le aso, Tapuala, ou te manatu, ua tautino ai le solo i le mea lea ta te nofo mataita. Ua lava ia nei Ia, mo. Vevesi. Lava ia nei felauai. Ia, aua o le upu lea na ou taua nei, e ala ona tatali umi, ona o le fai mai. Aemaise le tali a le Malo. Ioe, ia ma le mea lava lea o le tali mulimuli, tali lena a le Malo. Malie lava. Lea la ua tali uma mai nei Minisita i le aso, Minisita o Siosiomaga, Minisita o Fesootaiga, Minisita o Aoga, ia, Minisita o Faamasinoga. Faamasinoga, Minisita o Tupe, Minisita o Falemai, ia, Olo, Minisita o Galuega, ia lea ua uma ma au nei, ia, ma le Afioga i le Sui Sui Palemia. Malie. O lagona la na Tapuala e pei se itu lelei i lou lea taofi, e pei se foi lea Moemoe fou. faamanuiaga. Ma le mea lava lea ua uma na logona i le la itu, ua lava ia taimi. Malie lava. E le tatau ona outou toe mate mai. Ma le manino, ia le saunoaga foi a le Susuga i le Laauli a le Malietoa, tusa ai o le faatalanoaga i le polokalame lea a le Soalaupule, Soalepule, ia ma le tofa ia Tapuala. O le ua aumai manino ia le lea ua pei ua sosoo le fau ma le fau. Moni a au, moni lelei, o lea ua pei ua uma le taimi foi lea, ia lea foi ua saunoa, tuu ai pea le laua va ma le toeaina. Ioe, taitalia ai pea lava ia ma le susuga ia Sailele, ia po o le susuga foi ia Tuilaepa, tuu ai pea. Ae omai e sagai ane, se i o latou tapenaina. Ia vaai la le matagofie, a. E ua uma le taimi foi lele sa fai atu ai lava, e tasi lava le leo, a. Ua uma foi le taimi pei foi lele e leaga o lea ua pei ua lea ua tau ataata mai, a. Le mea lea lea sa pei e foliga mai ina ua saunoa la Minisita, ia lea la ua amata ona fofola. O le fofola, o le ata muamua lea ua i ai, o le matua tele lava o middleman lea ua i ai nei i totonu o le tatou atunuu. Ua le iloa po o le a le faapapalagi o le, o le a le faa-Samoa e tau o le middleman. Ia aua e pau lava le upu faa-Samoa e iloa le middle, o le ogatotonu. A, ia o lona uiga la, o le matua toatele. Afai la e 10 middleman i i le va lea, a, ia o lona uiga e togi atu i le isi, a, togi atu i le isi. Ia lea la ua tatou vaai la i le ataata mai, a. Pei o le upu lea e masani ai ia tatou foi lele pe a tatou faalogologo i ai i nai tama ma tina faapea o lea ua ataata mai matagi lelei, a, se mea sa na pei sa pogisa, pei sa le iloa po o le a le mea o le a oo i ai, a. Leaga foi pei ona ou fai atu i le tele o au polokalame foi, a oo ina faapogisa e le Atua mea uma, ae, se po o le a le fai mai o oe lava e fia ou titeli o oe master ma e matua e le iloa lava le mea lea ua sese ona fai. Faatoa e toe manino lava, te i lava ua e toe tilotilo atu, sole, po o le a le mea na misi ai le mea lea. A, ia ona e alu lea e tuuai, tuuai i i, tuuai i o, tuuai i i. Ia a o lea e i ai lau middleman lea na faia, a. Ioe, middleman lena na faapogisa mai ai e le Atua. Aua foi e la ua e faapea oe e lafo i ai, a. Lafo i ai i lau middleman lea na te faia mea ia. Ioe, manuva atu i i, kami ane i i. Tai pei lava foi lele o le alu foi lele o le taaloga e kamikami solo, a. A o le uiga la lena. A la lena lea ua tatou faalogologo atu nei ma aumai, lea ua aumai manino lava. Ioe, a ia tatou, ia outou silafia foi, leaga o lea ua pei ua amata ona, e le faapea o le le malamalama, 40 tausaga ua leva ona iloa uma ma malamalama mai. A, ae ina ua uia la ala ia, ia la foi o le tupe o le mea e lua itu. Ioe, ae ese lava le isi itu, ese, e le iloa atu e le isi itu le isi itu. Ae a oo ina taavili le tama lena, a e, na ona pa le tama lena oti atoa lava mea uma. Na sau loa laia lea ua le sau le tama lea e lua itu, foi lele lea pe siliva ma, a ua sau le tama lanu foi lea e uumi pei ni pepa. A, ia o tama la na e ese le isi itu, ese le isi itu. A, e le feaiaai foi. A, o le uiga lena. A, aua lea ua tatou vaai nei la i ai, ia pei o lea la e tu ai la le ata i i le isi itu, tu le ata i i, ae alu ai i totonu. O le mea la lena i le totonu e tau o le middle. A, tama la lena lea la ua tele ai tama ia na i ai nei i si o tatou atunuu. Ioe, afai foi o lena vaega lea foi na tau taua ai Saina i aso ia, ia ma le tele lava o vaega ia na o atu tau fai, a, taumafai ina ia aveesea mai le tamaoaiga o si o tatou atunuu sa taumafai ai. Aua o Samoa e leai se tamaoaiga. Ioe, e tagi lava i, se i tulou, e tagi lava i aao ma lima, galueaiina ma mea e fai. Ioe, a o le taimi la lenei, ia lea la ua amata ona manino mai ata matagi lelei, ia lea la ua amata ona malamalama ai nei toatele o si o tatou atunuu. Ioe, tele o nei mea, tele o nei tupe lea e eseese itu. Ae i ai le middleman i totonu o tama ia, a, ia lea la, tatou vaai la i ai i le tauauli nei e lea foi Minisita ia lea vaega, ia aua ua lafoai lava. A o le aoga foi, pe a tatou tilotilo i ai, a na le o atu lenei faigamalo lea e faapau le eletise lea i lalo, e le mapuna uma mea ia. Ioe, lea la ua tilotilo nei, e faafefea ona tuu ai i lalo o lea ua pau le tau o le eletise, a o la e alu ae lava i luga ia. Ae a? Leaga foi o lea tama ia lea sa fai ma vaa foi ia na ona palu latou, a, lea la, lea la ua maua ae ai i i la tama ia lea sa, pei foi lea sa faaopeopea ai lava faapea i i, a. Na oo loa lea ina uma le faaiuga o le tausaga, ia, lau tasi tasi lea, lau lua lua lea, lau tolu tolu lea, pei foi lea o le faiga o le kominō na ma le taaloga foi lea a tamaiti, a, tuitui meko, tuitui meko, lau tasi tasi lea, ia alu lea, tasi lea middleman. Ioe, Le lua lua lea, ia tasi lea middleman. Tau lava le 10, pe fia selau na i ai middleman, ia o le mea lava lea sa fai, o le tuitui meko. Leitioa foi e manaia lea foi taaloga a Samoa sa fai, o le tuitui meko. Ha. Aua e tui, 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 ia na ona tasi lava, fai loa ma le tala foi lea e masani ai, fai lava seia ta le lua. Ia lea la, lea la ua aumai, e le o suea pe o le faigamalo e sue, pe o e a, e omai lava i luga. Ioe, e lalaga mai lava i luga. A o le a le mea lea na maua ai nei? Le pau o le 2%. Ioe, le pau. Pau o le 20% lea, na ala ai ona lalaga mai i luga. Aua a 20% lau, mo le faataitaiga, o lau eletise e 400 pe 200, ia a 20%, o le a la le 20, e $40. Koe lea o lau 160 e totogi. Ae tilotilo atu lava, e ese lava le 40 e ave, a o la foi e toe alu ae lava i luga. O lona uiga, e faaluaina le mea lea ua alu ae nei i luga i lo le mea lea ua alu ae ai le 20%. O le mea la ua tupu, ua saili loa, po o fea la alu ae i ai. Ia foi o la e totogi ai le middleman i se mea sia. Tama ia lea e taaalo ai i i o lea e le o iloa. Shares la ia a le Malo, lea sa matuai oti atoa ai tatou. Pisinisi lea tumaoti. Mea lena. E manatua foi e lua vaega e leai se income a tatou e maua ai, a o vaega ia fesoasoani, na o le EPC ma le Ofisa o le Vai. Mea na ia malamalama ai tatou, si o tatou atunuu. O vaega na tumaoti ia, e leai se profit, ae fai, ae galueaiina e latou e ave ai aua tagatanuu o Samoa. E ala mai ia, ala mai la i i, leaga e avatu fesoasoani i atunuu. Ioe, e fesoasoani ai i le galueaiina o le eletise, ave fai ai mo mea o vai, ave fai ai. O le aoga foi la o le mea lea, ia silafia e le faigamalo lea e i ai, e le tatau lava ona fai le tane la i luga i Alaoa. Ma lea ua latou iloa nei, tele lava le mea lea e maua i i. Afai la e sao ma poto ia ma silasila mamao i ai, taofi le mea lena. E alu ma sau aso, ae a oo ina pa mai le tama na i luga i ina, po o le a le fai mai e fia ia wall e taumafai ai tatou e fai ai le tane sima lena, e i ai lava le taimi a ia, a ia, a ia mai lava. Tusa pe fau atu lalo le foundation, e a ia. Ioe, leaga e maualuga. A o le mea la lea lea ua tatou vaai nei, a la lea ua maua i i middleman ia lea e alu agai ai le ma... Le, aumai la mea na e toe fai ai. Aumai la mea ia e toe liuliu ai. Aumai la mea ia e toe fafau ai ma toe tapena ai aua ia le tamaoaiga o si o tatou atunuu. E alu ai i lalo le tau. Ioe, na le toe alu laia le tama ia. O uiga ka e le toe alu agai ai i o. O lona uiga o lea o le a aumai e faatino ai. A ua le toe alu vale lea vaega pe a... Ae na o se tuualalo lena. Ioe, lea foi ua matagofie le faalogologo atu. O le ala lea lea ua aumai ai le kilipi lea o sa... Leaga o lea ua ou iloa, o le taimi tonu lava lenei tatou te talatalanoa ai loa i mea e atinae ai. Leaga o lea ua vaai atu i le sau a le Itu Agai lea ua sau ai nei, ua le toe tutee. Leai, lea ua sau agai sao lava le faigamalo. Saunoaga foi se tasi foi o le sa avea ma Minisita o se isi foi o tama matua, ese le manaia foi sa i ai i le Itu Agai lea na tulai mai. Ioe, na outou silafia, lea foi na ia ave le faafetai. A o se tama foi ua lava e fai foi ana ia pisinisi. A o le agaga lena tatou te vaavaai ma toe tilotilo mamao i ai, lea la ua ataatagia mai i i. E iloagofie lava, e iloagofie lava middleman, e tetee lava. Afai la e tetee lava la ia i nisi o le vaega lea, tatou iloa lea, tama la na lea e tutu i le ogatotonu ia. A lea o le a ataata mai lava. Ioe. Lea la o tama tonu lava la na, lea la sa fai ai le tuituimeko lea, lau tasi tasi lea, lau lua lua lea, lau tolu. E oo loa i le fa fai mai, leai, toe foi. Tasi tasi lea, lau lua lua lea, lau tolu tolu lea. Ia, ae usi mai pea lau faafofoga. Ia, E tatau. Mo'i lava. O tatou faiva alofilima ma le aumaiga o le faamanuiaga a Samoa ia tatou. Tatou te omai, tatou te galulue faatasi. Mo le manuia o le atunuu. Ia, lea la ua e silasila i le tele o mea sa Sa taumafai e tali. Ia, mo i lava. Aua nei sa saunoa i ai. A mea lea na ala ai ona fai atu. Ua gau le Malo. Ua leai ni tupe. Malie. Ua leai ni tupe o le miliona ma mea uma na. Leaga le tamaoaiga, taugata le soifuaga. Ia ma mea uma na. Lea la ua tali nei. Ia. Lena ua outou faafofoga, a, lea ua saunoa manino mai lava ia le, ia le Susuga a Laauli a le Malietoa. Sa tetee mai uma. Aisea? Leaga foi lea na i ai le middleman lea i totonu, o mea uma lava nei. Ioe. Sa i ai uma lava i vaega uma ia. E le i i ai ma se isi e le i i ai se middleman na i ai. Ioe. E, o, pau lava lea o le faiga, pau lava lea o le atunuu e maua ai mea ia. Ioe. E i ai middleman. Mea foi lea lea avatu ai le tuualalo lava i lenei taimi a le, a lenei foi auaunaga siufofoga o le taeao fou Radio Samoa, ia ma nisi foi o maimoa mai i lenei itula, faamolemole, faamolemole le Faigamalo, lau Afioga i le Tamaitai Palemia ma le, le, le Afioga i le Sui Palemia ma le mamalu o le Kapeneta, liuliu la outou tofa. Leaga matou te popole leaga o matou le nonofo mai lalo mai o le tank lea. Pe a oo nei ina fai le dam lea i luga atu i ina lea e tau fai nei. Leaga la e i ai le middleman lea sa i ai. Middleman la lena lea la ua tele le tupe lea ua alu i ai, lea la ua manao ai loa e mimilo le mea lea. Ae a silafia e le faigamalo lea, aua, la e lava le vai lea o lo o sau lava. Ae o lona uiga a lelei la ona pue uma ia middleman ia aveese, ae aumai sao lava ia mea e fesoasoani ai, pei ona saunoa le Minisita o Galuega Tetele, lea e tau auli uma, ia ona manino loa lea. Aua e alu aso po o le isi 10 tausaga ae pa mai luga i ina, leaga tatou te le iloa ia le natura ma siosiomaga o lenei vaitau. Tatou vaai ai ua e oo lava i inei i lenei atunuu Amerika, e te i lava ua sau se solo tele lava. Tatou tagai ai i atunuu tetele foi, te i lava ua sau, e le gata ina sau o le tsunami, ae a oo foi la ina sau le luga o le a foi fogaeleele foi lele pei o la ua matala mai ia uta, tatou te vaai atu ai la ua faapena. Tatau foi la ona tatou faaeteete lava, leaga o si tatou atunuu e laitiiti. Ioe, ae a oo ina pa mai luga i ina ae sau le vai, e sue le mea e ola ai. Sau loa le tala foi a Tiamatei, sue loa la le mea e ola ai tatou. Ae a maua uma middleman ia, aumai uma tupe na, tapena ai le tatou EPC, e i ai e tautino atu lava e manuia Samoa mo ae taatia ai loa. Ua lava si vai la le i uka i Fuluasou na e sau i uka i Magiagi. Na e work lava. Toe fau faalelei, faatele, leaga o lena e ola mai le vai lena, o le vai lena la e sau ai lea eletise. Ioe, ae aua le fai le tagi lea e tau fai i luga. Ou te tautino atu lava, a oo ina pa, e leai lava ma se isi, o le sauga lena a le tama na sau lava, sau lava, sau atoa ai lava, lavea atoa atu lava i i, alu atu i Apia, down area atoa e alu le tama lena. Ae a tou vaai la, e le gata la ina sau le tama lena, ae sau ai loa la ma le mea lea foi lele e pei o le pa mai o le palapala foi lele, slide foi lele la ua sau, aua la ua ege mai e le vai ia le tama lena e solo mai, ia e le toe maua se Apia. Moni lava, e matua tanumia atoa ia Apia. Le mea lea e tatau ona faaeteete ai lava. Faigamalo, e aoga foi, e aoga le fautua, lea ua aumai e lea foi ua tatou vaai ai, ia lea ua saunoa manino foi le tasi foi o sui usufono sa i ai i le EPC ma pule ai, e sao. Leaga la ua taumafai foi e, aua la na te iloa le middleman lea sa i ai i le EPC i lena vaitaimi. Ia, a o mea faapea, ia, e faifai lava maua. E le mafai lava ona le maua. Ioe. Leaga e leai lava se mea o lea ua uma ona manino, e leai lava se mea e lilo e le faaalia. E fiu tatou fai mai e tuu i i, tuu i i, e sau lava tamaloa vagevage ae i luga. A o le tama e vaea i luga, se mea faatauvaa lava. Vaai la i le 20% lea na ave i lalo, lea na faapau ai, a lea la ua manino mai nei, ia lea saunoa. Fai mai e leai ni a, leai ni tupe, leai ni a. 800 miliona lea fai mai o la e i ai le na currency a ka foreign currency. E tele le tupe. Leaga e leai se faigamalo, na ou fai atu i lau polokalame foi i le amataga, o faigamalo, o le mea e tau o le Malo, o le auro. Tusa pe fai mai o la e a, se leai, le mafai nei lava ona fai atu tatou i ai, o fesoasoani mai le United Nations po o ai, e aumai, o le auro. O le pine siliva, ia o nai pisinisi ia. Ioe, ia ma le pine apamea, ia o tatou faleoloa ia e laiti. Ioe. E fiu lava la tatou, e fiu lava la tagata e taumafai, ae a o le auro lava ia o le Malo. Ioe. Ae a sese la ona fai le auro o le Malo, ia pau lea o le mea. Na o le maua o middleman ia lea ua tatau ona fai foi se pese e lagi ai le middleman, ia, aua o le mea lea lea ua maua ai foi nei i si o tatou atunuu. E le foi la fai ma gagana foi ma e i ai foi se muagagana a se tasi e te i lava faapea ia vaai lau middleman, ioe, pe te i foi lava faapea sole se sao ai lava. Ia na o mea gau lava e maua i nei mea o middleman. Ioe. Ia, ae o lena. Ia, ae usi mai pea lau faafofoga. Taimi foi ia, taunuu mai lea o le Minisita o Tupe. Faamalamalama lana pitolaau i le mea lea sa atugalu i ai mafaufauga o tagata. Leai se tupe o le miliona, ua ala ona faatuaituai ua leai se tupe. A lea ua fola nei e le Afioga i le Minisita o Tupe. 4.7% ua siitia le tamaoaiga. Mai le mea sa i ai. Ioe. Mai le tatou deficit lea sa tatou i ai. Tala autu lea sa i ai. 800 miliona tatou tupe faaleoleo. O kai tatou oloa mo le 90 masina. O u mai tatou aitalafu mai 1.2 miliona i le 900 miliona. O le a la le isi mea lea na tuufesili nei, nei taimi uma? Malie. O le a la le isi mea lea na faapea ai nei ua faaletonu le tatou faigamalo? O le tele o fesili na aumai i le fono lenei, o le taua tali manino lava le tatou Malo. Mo'i lava. Mea uma. Matuai oo i ooooga le tali. Ma e ave lava lau faamalo i le Afioga i le Sui Palemia. E taua tele lona faamatalatala o mataupu ogaoga ia na saunoa nei i ai. O le mea lea ua faalava mai ua tapuni galuega. Ia, taofi ovataimi. Tapuni avanoa ma mea uma na. Faamalamalamaga a le Afioga i le Sui Palemia i le aso. E le mafai ona tatou o le mautinoa ai faapenei mo le lumanai. Malie E tatau ona toe tilotilo lelei i tagata faigaluega uma a le Malo po o sao le mea lea i te. Ua lifi le level o tagata faigaluega a le Malo. Ua i ai foi nai tagata ua leva le latou tautua. Ia. Ua i ai foi tagata o lo o faigaluega ae le o talafeagai le latou galuega ma lo latou tomai. Ia ma totogi. Ioe, ua i ai le tulaga foi e i ai tagata e mamafa galuega ae le o tutusa totogi. E i ai foi tagata tulou foi lava, o la e faapepenei ai i luga e le o mautinoa le mea la e i ai. A la e tele totogi. Ia, o mea uma la na Tapuala, o lea ua manatu le faigamalo, e tilotilo lelei, pe faamata o se avanoa e tatau ona faigaluega ai se tatou toatasi, a lea e faigaluega ai le toafa po o le toatolu. Tele le tupe alu. Ia, lea la ua ataata manino mai, a, lea ua saunoa ia le faamanino le Minisita. Pe a outou maua le kilipi lea o le fono lea, e ese le manaia. E le na o le Minisita o Tupe, Minisita uma e matuai lalaga tapena lelei la latou tali mai. A, e tali mai lava i mea ia lea sa tuuaiina atu ai. A, lea la foi na saunoa manino ai foi ia le Minisita lea o Sootaga, a, foi lele lea i mo mea o uaealesi ma mea. Ioe. Ia aemaise foi o le o galuega tetele. Ia lea la foi ua saunoa le Minisita o Tupe. A, e 4.7 lea ua siitia ai le tamaoaiga. Ia se vaai la i ai. Pasene, e le o se mea laitiiti. Ioe. 800 miliona le tupe la e taatia i le tatou currency la e faaleoleo. A o fea le fai mai ai ia, ua leai se tupe, ua leai se 1.2 piliona le aitalafu na o atu o i ai. 40 tausaga, 1.2 piliona. Na. 17 masina lea na pa ai e tama ia 3 miliona na aveese, ua e vaai la lea ua toe 9 miliona, 900 miliona lea e totoe. 300 miliona lea na aveese mai 17 masina. 17 masina versus le 40. Ioe. Pe a tilotilo i ai. 40 aveese ai 17. A, e fia la le mea lea? 23. A, 23 na tausaga ia lea na palemia ai le susuga ia Tuilaepa lea la ua, a lea lea ua ataata manino mai ai nei. Ma tatou tilotilo la i ai i Tala o le Tupe ma le mea lea ua faataatia mai. Ioe. Aua o lea ua tatou vaai atu nei, ia lea la ua alu ese. Ua meimei ese lava mea ia sa i ai. Ia oo mai loa la i le vaega lea lea na tali ai le Sui Palemia. Ioe. O le avatu lava o se tuualalo ia a le siufofoga o le taeao fou i Radio Samoa e fesoasoani atu ai, toe faafoi lava le custom ia, toe faafoi le inland vaega ia e lua, tuueseese. Leaga lea ua tuufaatasi ai i i, leaga lea na i ai le middleman lea na i ai i totonu i i. Ioe, pei lava o le mea foi lele o lea na i ai le middleman. A, e ese tupe e maua mai tai i le Ofisa o le Tiute, o tupe na mai mo mea o tiute ma mea e sau mai fafo. Ioe, ese le tupe e koleki i uka i le revenue, o tupe na ia o mea o lafoga ma mea e maua mai totonu ai. Afai la ma toe tilotilo ia le tatou atunuu, vaai le VST tax na, pe o le a le mea o le a tatau ona toe fai i ai. Ioe, le 2% lena. Aua o mea ia lea na i ai. Na aumai loa lea o vaega ia e lua, tuufaatasi, nunumi atoa ai loa laia le channel i ina. Faafefea ona sau tupe o le tiute? Ioe, aumai mai o, aumai totogi e tupe o le tiute, ae aumai avatu ma tupe o lafoga a tagata. Faafefea ona tuufaatasi? E le talafeagai lena. O mea sa i ai aso ia, e avatu lava le tupe ia e maua mai i i, faalisiki i le Ofisa o Tupe, Treasury, i na vaitaimi, maua mai le Inland Revenue, aumai tupe a le custom ia, ona vaevae laia mai loa, o le mea lena e fai ai ia tala o le paketi a le department. Ioe, e le faapea e sao le mea lea ua toe manao i ai le afioga i le Sui Palemia. Iloilo, evaluate, toe fai le evaluation, lafo i le PSC, o le galuega lena a le PSC se i tilotilo. Ua tele lava ACEO lea ta te vaai i ai. Aso ia e tasi lava, na o le taiulu lava o le Matagaluega. O lona uiga tatou tilotilo i le atinae o le atunuu. Ioe, lea e manino, toatele o la e o atu o la e nonofo ai lava, toatele o la na amata mai se... A o fea la o i ai ia mea ia lea, le technology lea po o le tekonolosi lea lea ua i ai i le vaitaimi lenei? O le a le aoga o mea ia? A o mea ia lea ua ala ai ona reduce le tele o galuega i inei, e a le mea lea? Computer, a, laptop. Ua reduce uma lava, ua e alu lava ma oe i o, galue mai le fale, ti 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 ti. A o ai la e tuu ai i totonu? Na o oe lava. Ae fia selau mea ia e te tuua i totonu, fai ai le system, fai ai formulate, fai le format o mea uma. Mea lena na ala ai ona fai. Na ala ai ona tau develop le mea lea o le technology lea i mea ia tau computer ma mea ia, ina ia faafaigofie ai. Pei la o le vaitaimi lenei, o aso ia sa leai, na o le leitio lava, na o le ki lava, ia o le 2AP lenei, ia faapea mai foi ia lena vaitau i nai tama foi ma ua faiilagi, ia toe ki mai lau laau. Pau lava lena. Taimi lenei, ia lea ua tatou talanoa, lea ua outou tagatagai mai i Samoa po o fea o lenei lalolagi, a o lea matou te tilotilo atu. A o aso ia sa leai se mea. Ai la le vave. O fea la o i ai mea ia? Tama ia lea e faaaoga. Ae moi e feed e tatou Samoa, ae le galo lava le penikala ma le api. A o le a la le aoga? Afai la e toalima ia le vaega lea e nofo i i le laulau, ae tasi lava le mea e auga i ai. Ae uiga la, o le a la le mea a le isi toafa lea e fai nei? A uiga e tofu uma ma le computer. E le o toe i ai. toatasi lava enter ina uma lava mea, alu atu le system lena ua uma ona fai le formulation, format, alu atu i ina, alu agai i o i le i le, i le, i le CEO, o le ACEO, alu atu le ACEO, alu agai i luga o le administration, alu ae le human resource, e koneki uma mea na. Alu loa laia lea agai i luga i fea? Alu loa agai i luga i le pule, oi le CEO. CEO loa le a? Minisita. Na fofola atoatoa le sheet na, ia, matamata ane i ai lau Afioga. E lena ua alu atu i luga o le, ioe. Ia na tilotilo lava laia lea ma matamata i ai. Mea tonu lena. Le mea lena lea na fai ai le vaega lea a le Public Service Commission. Latou te toe liuliu. Na a lea la ma e maua atu nei, sole toa tetele o totogi. E leai e le afaina le tautua a le atunuu, ae toe tilotilo ma se i toe tapena i se mea e mafai ai e tatou ona maua le agaga e pei ona tulai mai ai lenei vaitau. Tele o ofisa ia ua faanunumi faatasi. Ioe. O lea ua aumai nei ina ia tuufaatasi ai, leaga lea la ua maua nei, e i ai middleman ia o lo o i ai i totonu o mea uma lava nei. Tusa o le tama la lea na te alu atu faapea faapea faapea, ioe, ae i ai lava le chief la e sii, la e nofo mai luga. Ioe. Na faapea le chief agai i ai i le middleman, vaai le mea lea, ia, left, right, left, right, ia, alu i luma, sau i tua. Ia, na lea na saunoa ai lava ia le susuga Tuilaepa se i tulou. Alu atu i luma komokomo, sau i tua komokomo. Ia silasila, lea la ua tatou vaai nei i ai. Gagana lena, ma gagana mai ai o pau mamoe, gagana uma na gau mai pakuamoa. Ia lea e vaai ai le tamaoaiga lea e i ai. Ma tatou vaai la i ai i le alu lea ua alu ai nei ia le $1 miliona lea ua faapena ona galueaiina ai si o tatou atunuu. Ioe, ona o le faataua. Ioe, ma tatou vaai, leaga o le mea lea e i ai, e le o toe faapea o tutusa. Ae tilotilo la i ai, lau Afioga i le Sui Palemia, tilotilo i ai i le system, pe faapefea, tasi ia le, afai o aso ia e fai e manual uma matou mea sa fai, payroll, salaries, faapena foi ia le accounting. Ioe, e le i nei mea e tau leai se... A o le taimi nei, ia ua computer atoa lava mea uma. A toatasi lava la lea na o le usu atu lava i le taeao, ti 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 ti, a o la ua uma ona fai, uma ona fai le format, uma ona i ai le system, uma ona i ai mea tatou te vaai i ai. E i ai mea e vaai i ai ia taitai, o i ai mea e le mafai ona vaai i ai tagata faigaluega. Aisea? Leaga o mea na e i ai e mafai ai ona fai le recommendation e ave agai i totonu o le board, ave agai i o i le Kapeneta, ave agai i le PSC. A o le mea la lena e fai e ia lana ia system, o lana ia format o le mea e tuu agai i ai po o se link e ave i o le email togi loa i ai, uma. A o le a la le mea lea e i ai nei, sole. O le tele la le mea lea ua oti ai nei la tatou. E uiga e toatasi, e tasi le, a faapea o le clerk lea, a o mea na e i ai matou i aso ia, ia, e te tagi lava oe i le fia faiga o le payroll a oe lava ia. Ofisa o aoga, oka le toatele, ofisa o falemai, o payroll tetele na a matou sa fai i aso ia i le Treasury. Ioe. A nai ia, e i ai le miscellaneous, ke fiu e saofai, fiu e tau input, e fiu e tau faapaleni, tuu i ai. A o le taimi lenei, e leai. A avatu lava tama na, ta ta i totonu alu. A o fea la le isi mea o lea e i ai le isi toatele? Fea la le mea o lea e ala ai nei ona tatou tilotilo agai i ai ina ia maua ai ia le, ia le tamaoaiga ma lelei ai si o tatou atunuu? O lau na fautuaga. PSC, toe fai le outou evaluation ma toe tilotilo i Matagaluega taitasi po o le a le mea la fai. Aua o le mea lea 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 pei na fai i vaitau ia ua tuanai, ia, hire, aua e popole, omai lava laia lea toa-10 ae tasi lava le, ioe. O lona uiga la o le toa-9 lea, malolo lelei ia le 8 itula, ae fai lava na o le toatasi lea le galuega, ia aua e leai se isi mea. O le mea lava la i o, e alu uma ai lava le isi, Aua o lea ua i ai le computer. Ua i ai computer, ua i ai laptop. Ioe. Ia, si maia lau faafofoga. Lea tatou te taumafai nei ina ia tulai le aufaigaluega a le Malo ia sao lelei sagatonu anoa. Malie. Ua lenei lava mea o le tatou manatu ua e i ai isi Matagaluega ua matua fufula lava le mea tau ACEO ia. E i ai isi Matagaluega ua toatele le aufaigaluega, ia, e faapena foi ona le mautinoa e le PSC. O le fautuaga la lea na aumai i le review, o le review a le PSC. A le alii Taitaifono fou la e i ai nei, Togovoianonu, ia, ma le Komiti Faafoe o le PSC, o latou na e ona le mea lea. Manaia. A ua apo le Kapeneta ma le tulaga sili ona taua, faataatia loa le review lea e toe seki i ai faagifo o le tatou mea po o tavili lelei. Po overload. A o le review, Tapuala, ou te tautino atu au ia, ua matuai ou talitonu e tatau ona aumai lelei po o sao ma sagatonu uma mea lea e i ai. Manaia. Fia tausaga e le i toe fai se review. Ma e tatau ona faatino. Ia, talanoa foi i tulaga o galuega, ia, lea na faafofoga. Faafetai o lea ua maua, e sao. O le PSC sa faia i aso ia. Na, e le soona ave foi pe a. Ae talu na tulai mai le faigamalo lea ua tuanai atu ma latou taumafai e fai, na ua pei ua lilifa uma mea uma agai i le Kapeneta, le Palemia ma le Kapeneta, o i ina na fai mai ai. Ioe. Afai la o result na na fai, oi o latou review na na fai mai luga i ina, ia na o le togi mai lava i i, o le a le mea o le a mafai e le PSC pe afai o lea ua step in le Palemene, oi le Kapeneta ma le Minisita. E le tatau. Mea na lea na fai atu e tutoatasi lava le PSC. Ioe. Mea foi lea lea ua tatou vaai ua tele ia o mea ua matuai felauai solo. Leaga lea la ua manino, e i ai middleman ia i totonu o tama ia. O lona uiga la e ese totogi o i, ese totogi pe a faapea o, se i tulou foi pe a faapea o ni afioga i alii faipule, ae ese foi la totogi e maua e middleman. E le fetaui la. Lea la ua, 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 ua tagi mai nei tagata faigaluega, a lea lava faatoa manino nei. Afai la ua silafia e tagata faigaluega e i ai le middleman lea i totonu i i, e ese lava le Minisita, ese sui a Minisita, ae i ai ma le tagata lea e faatafatafa ai lava i i i tama lea. Tama la lena lea e koleki ai uma le mea lea, lea e oti ai uma le mea lea. Ioe. A lea la manino. Mea na fai atu, ta toe faafoi lava ofisa ia. Toe alu ese lava le ofisa fuafanua, o, o, la, o galuega, I mean, o tiute, tuu ese ia le vaega lea a le Inland Revenue. Aua ne i faatasi. Leaga e eseese. Ioe. A o le mea lena, e le faapena foi o le ofisa fuafanua. Faata, tu maoti lava le ofisa fuafanua ia, ina ia malamalama i mea tau fanua o ia i Samoa. A o le mea lea e i ai, lea ua gigi atoa atu ma le isi vaega lea ua pei ua tau alu atu ai ma le Public Works, nunumi faasolo atoa atu ai isi vaega ia ua i ai. Toe liuliu le tofa ma toe faavasega lelei. Ia vaai la i le sao o le, e vaai la i ai lea la ua aumai le, lea na saunoa ai le susuga Tuilaepa, ia o tagata ia e le i iloa e latou e le i faigaluega i ni mea tau, leai, o le tagata na tofia e le Atua, na ia te ia uma lava. E leai lava se isi e leai se isi e faapea e tu faamauga. Ioe. E le faapea foi o le a aumai titeli, aumai mea ia na aumai, a o la e silasila le Atua, na ia i ai le tofa. A la lea, ia, o le a avatu, o le a aumai la le faasea a le susuga ia Tuilaepa lea sailele e ave agai i ai le afioga i le Sui Palemia. A la malamalama, malamalama i Tulafono, o le loia, ioe. Aumai loa laia lea, o ai la lea e tapenaina le lipoti e ave i lo i le, i le, i le, le afioga i le Sui Palemia? O ana tagata faigaluega, CEO, o le vaega uma ia. Aua o lea la o le a avatu nei, avatu le mea lea na latou iloa ma mea na tutupu ma mea ua tutupu ma ua tutupu. A la lea ua manino ai ia au fa. Aua ne i faapea ia le susuga e se i tulou foi, faapea ia le susuga a Sailele, ai e le iloa e le au e Minisita ia, tele le iloa e Minisita. Aisea? Foi le i le auvaa lea a le Minisita. E i ai le CEO lea ua tofia. Sau e tapena mai, aumai mea ia, tatou talanoa. O i ina le ata e malamalama uma ai mea uma. Sa faapena foi ia le la vaitau ua tulai mai. E leai lava se sui usufono e alu atu faapea e alu atu na te silafia mea la e tutupu. E tapena mai e le aufaigaluega, ona aumai loa lea i soalaupule ma malamalama ai le ua tofia o le Minisita. Ioe. Afai la o se Minisita o la e alofa ma fai ma tulai mai ina ia galue, ia lea la ua maua le ata manino nei. Lea la ua tatou vaai nei, le 17 masina lea, ia, tai pei lava foi lea se i tulou taaloga foi le lakapi, a fai se kalamu, kulei, kulei, ioe. A le lelei la ia le huka pe a, ia o lona uiga e oti atoa le sikalamu. Aua o lona uiga o le a faaopeopea ai lava ia, ae oti atoa atu i i, ae sefe ai le numera 8 lea, lea oso atu loa le numera 8, ia o le sifi la lena. Ioe. O le mea tonu lava la lena o lea tatou te tilotilo nei i ai. Ioe. Lea la ua ataata mai ai nei, e leai, aua ne i o tatou faasinosinolima i le, ia i latou ua tulai mai o Minisita, fai mai e le lava le, latou te le iloa leaga e le i faigaluega mai. Ia ae te i te i tofia, ioe. O le manatu faatauvaa o tatou ia i latou, ioe. Ma aumai ai manatu ia la, lea ua aumai e i latou ia fai mai ai lava ma, a o le tofiga a le Atua i ona tagata, e ese lava. E le o outou manatu, o ou manatu ia. Na e tou te silafia saunoaga lea e manino. Ae a oo ina faapogisa ma aumai faamanino e le Atua mea uma, e manino uma mea uma. Ia vaai la i le faamanino lea ua manino mai nei lea. Lea ua manino mai nei tele o middleman ia ua ta le iloa po o tele o tama ia lea ua tutu ai i le va lea. Ia lea la. Lea la ua amata ona toe ta, toe aumai ai nei ia, excuse me, saunoaga a sui usufono i le itu lea. Agai. Ona o lea ua latou iloa, leai o lea ua maua. Ua ataata mai i i mea ia. Ioe. Ae afai la silafia ma faamaoni, aveese le, ia, faaauau mai pea le tatou vaega lea. Ma le i ai saunoaga a le Minisita, tatou mataitu ai foi le agaga o lea e saili nei. O le a le tatou fofo i le taugata lea ua i ai le soifuaga? O le a le minoi a le Malo fou? Ia. Faalaitiiti ai le tau o le soifuaga. Ata atu le tatou pese lea, fai mai se tautai, a maea lea, ona tatou liliu laia lea i le vaega lea mulimuli, tatou alo loa mo le tatou faafiafiaga. Fai mai, Felice Mikaele ma se tautai. Se maia lau faafofoga, se i fofoga o le taeao fou Radio Samoa mai Long Beach, California nei ma lana auaunaga tautai ae i galuega i tiute ma faiva. Tau ia! Sa lutia mai le tele o faigata. Ia, o le pese lena mai se tasi foi o alii ua lauiloa foi o le susuga ia Felice Mikaele, ia ma lana pese lena se tautai, ioe, ua lava o tatou tuaa ua lago mai tiasa, ia a o lea ua tatou aeae ai nei ia ma saa e maomalie, ia ona o galuega sa latou faia, aua ne i o tatou faagaloina. Ia aemaise lava o le pele si o tatou atunuu, ia aua le agai i luma. Ia usi maia lau faafofoga, o le a faaauau atu pea le tatou vaega lea, ia ona tatou alo lea mo le tatou vaega mulimuli. Usi maia lau faafofoga. O le suauu lava ia Tapuala e leai se tatou mea e mafai ona fai i ai. Leaga o le suauu a atunuu tetele i Alapi, Niu Sila, Amerika, ma atunuu e oo mai le mea. Ioe, e lea ua tatou vaai nei i le siitai. Matua siitai lava. A siitai loa la le tau o le suauu, ua siitai uma atu ai ma mea uma. A o le fofo lea na saunoa i ai le afioga foi i le Minisita ia Olo, taumafai e aumai tatou vaa e tau kipitipi ai i lalo le mea lea ua taaalo ai kamupani vaa. O le mea sao lava lena. Saunoa Olo na le la o le tau o le 20 futu container sa i ai i le 2, 3 tausaga talu ai sa 3,000. Ioe, la ua savali i le 6,000. Niu Sila. Tautia le sii. Ioe, ia. Sau le 40 futu lea sa i ai sa i le 9,000, o la ua 10, 34,000. E silasila la i le siitai lea e siitai. Lea e leai na taugata le tau o Lea la o le tau faaee lena o oloa ma le tau foi la ua siitai ai oloa gaosi i le tau foi o le suauu la e fai ai latou mea. Ia, mo. Na aumai loa lea tuu i lalo o vaa nei e aumai, ia ua atili loa la ona siitai le mea. O oloa ma gaoioiga e le mafai ona tatou puleaina. Mo, mo i lava. O le fesili la, o le a le tatou tali? O le tali lea ua fai taumafai atu. O le a taumafai mai se tatou lava vaa ina ia mafai ona faataugofie laitiiti ai le tau. Ae le o le mea lea ua taaalo ai le aualii, shipping line ua amata ona taaalo. Taaalo leaga. Ua matua. Ia, lea ua tatou manino nei i le faamalamalamaga o lenei vaitau ma le tau o le soifuaga. O le mea muamua e tatau ona silafia e lo tatou atunuu, o le tamaoaiga pito sili lea ona lauiloa i le lalolagi, o lo o numera muamua, o le a? O le suauu. Leaga o le suauu e ola uma ai mea uma i le natura o lenei lalolagi. So o se mea lava e faatino, o le suauu. Ioe. E le gata i le penisini, ia e pei ona outou silafia, kerosene, so o se mea. Ioe. E le mafai foi la ona gaoioi se mea pe a leai se suauu. Ioe. A o suauu la ia, ia lea la ua outou silafia, e leai se suauu a si o tatou atunuu i Samoa. Na o le pau lava le mea a tatou, se i fai le tala foi lea na saunoa i ai le tupu foi a lea ua lauiloa ia Nafanua, se o e kali i lagi se ao o le tou Malo. Kali i le agi, lona uiga, tatou tagi i le Atua e aumai fesoasoani mai a le Atua ia tatou. Ae le o le tatou fai mai e leai ua taugata tele. Ia o le a aveane la outou i si o tatou atunuu i Samoa ma lenei atunuu, o lea foi ua toe alu i luga le kesi. Na ona pau mai lava i le 2 aso i le $3.95, faafua i le tau o le kesi lena ia outou. Ia o lea foi ua toe sasa mai matou ua $5, ua toeitiiti oo i le $6 Amerika i le kalone. Ia ae manatua e 2 lita, tasi le kalone. Afai la o lena e $5 ia outou, ia pe $4 le lita, a, ia outou pe a tilotilo i ai, 2 lita ua $10 Samoa. Ae fia la le kesi lea e i ai matou nei? $6 Amerika. Ioe. A faatele la convert agai ia outou, toeitiiti $14 pe 15 i le 2 lita. A na na o le 5, na o le $6 pe fia outou na i ai i Samoa. Aisea? Leaga e taugata le kesi. Kesi e alu ai uma, vaalele, alu ai vaa. O a la mea ia e avatu ai oloa i Samoa? E le alu vaa e le o toe maua ni vaa e alu i vaa faila i aso ia. Ioe, e i ai le kesi e alu atu ai le vaa e momoli atu, ae le gata i lena, ua le toe i ai ni vaa foi ia e avatu uta tuu i lalo, o container. A o container ia lea e alu nei, tai 10 ma ona tupu lea pei ona outou faafofoga mai ai, 14. O lona uiga ua alu foi i luga le tau o le, o le, o le, o le freight. O le mea lea o pasese o container, ia, mea uma na, e i ai uma latou pepa faatumu, import entries ma mea uma, ina ia alu atu i Samoa, na e sao ma lelei. E le faapea la o le a tatou tagi fai mai ua taugata le soifuaga, ma ua tatou vaai i le o i luga. Ia ua laki lenei vaitaimi o lea ua toe foi atu. A o le a la le mea lea lea na saunoa i ai le susuga ia Laauli? E i ai mea e mafai ona toe aumai ai o le fai o se tatou vaa. Sa i ai vaa a tatou lea na tau o le From Samoa mai Niu Sila. Se ua te i lava ua nimo atu uma na vaa. Ae o le a la le mea na ala ai ona toe le toe faaauau mai? Ia ona o le faigamalo lea ua tuanai. O latou le tilotilo mo le long term ma mea uma. Ia a o lea la, na ona le avatua le vaalele lea, vevesi loa. Ae o le a la le mea na aveese uma ai ia vaa ia lea sa laku na lau atu ai le tatou oloa, manu e oo mai i le taimi lenei, ae o la lava e lelei lava Samoa. Ia, a o le mea lea ua i ai nei, ia o lea la tatou te taumafai le vaa. A o le mea pito sili lava ona taua pe afai e toe foi lava Samoa, toe foi lava i le mea lea lea ua saunoa i ai le susuga a Laaulialemalietoa, a le tai miliona lea ua ave e toe tapena ai le tatou tamaoaiga, le toe fale. E uma ai le saunoa mai o Tuilaepa ma Sailele ma fai mai o lea ua toe ai pau mamoe tatou. Ia se i tulou. Afai la o avatu ia pau mamoe i ina, ia e le iloa e matou, e ta te alu atu aumai ia ni fasi mamoe i le i faleoloa Samoa, e le atoa. Na o tamai lau. Nei. Ae mea lea e i ai ua le toe maua ni se atoaga o mea. Ia e pei o le agaga lena lea e tau avatu ai nei, ma avatu ia te outou le faatauaina, a, ina ia outou iloa ai e eseese ma ia e outou matau i le agaga ina ia faafoe ai. Ia ae pei o le mea lena lea ua avatu ai nei, ina ia outou silafia, leaga e eseese. A pei o le upu faa-Samoa, e ese lava le puni loa, ese le puni matatogo. Ioe. Ia ae pei o lena le autu, ia aemaise ai foi o se faasoa, ina ia outou silafia ai, e eseese lava tulaga e pei ona i ai. Ia, le tatou pese la lea o le a se i vae atu ai, ona o le tau o oloa ua sii i luga, fai mai ia le Silia Anae Utai fai mai, ia wanti laia. Ia, usi maia lau faafofoga, siufofoga o le taeao fou Radio Samoa mai Long Beach i California nei ma lana auaunaga tautai ae i galuega i tiute ma faiva. Heuia! Solo i luga aua o le koe visa Le vaa ua see atu i le masina Faasavili aua e te fia misa Nei e pau i le makilakila Vaai lau aku pau nei i galo Aua so lelei loa o ni aso E whakaungu o ni ou mangao Te kākou vaa o le malanga pūsao O le uluai tausala, o le alo o Mataafa, o le tamaitai Palemia muamua. Ua tulai o se laveai, aua so talumanai, Samoa ma le lalolagi. O lava ia ngā le fiafia sagai mai la ia, sagai mai la ia, sagai mai la ia, wati la ia, alu, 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 ia i makuai, alu, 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 sagai ane la ia, sagai ane la ia. Malo le toa, malo le tau, malo le alofa, i tagata nuu Samoa, i le lalolagi atoa, oh, oh, oh. Una o le tagi mai ala, susu e le whamalama, fia vai atu i le atunuu e pele i le fatu, o oe Samoa o lou faasinomaga, Samoa lau pele lou faasinomaga. Lava ia ngā le fiafia sagai mai la ia, sagai mai la ia, sagai mai la ia, wati la ia, alu, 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 ia i makuai, alu, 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 sagai ane la ia, sagai ane la ia. Ua malie mata e vaai, taliga e fia faalogo, i au saunoaga i le Maota Fono e le tau selu atu oe, o oe ua filifilia, o uiga tau safia, e iloa le tupu i aga faatupu ati la ia. O lava ia ngā le fiafia sagai mai la ia, sagai. la ia, sagai mai la ia, wati la ia, alu, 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 ia e makuai, alu, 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 sagai ane la ia, sagai ane la ia. O le malo lea na valo ia e o tama tua ma le tusi paia, lau fua lea ua agiagia ai ai la ia si o tamanuia. Samoa lo'u nofo, Samoa lo'u pa'u, Samoa lo'u kimo, Samoa lo'u faku, alo la ia i lau faigamalo, ae o le a o paki ma pō. Hey, hey, ho! Hey, hey, ho! Hey, hey, ho! Kasi, sau! Hey, hey, ho! Hey, hey, ho! Hey, hey, ho! Kolu, sau! O lava ia ngā le fiafia sagai mai la ia, sagai mai la ia, sagai mai la ia, wati la ia, alu, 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 ia i makuai, alu, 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 sagai ane la ia, sagai ane la ia. O lava ia ngā le fiafia sagai mai la ia, sagai mai la ia, sagai mai la ia, wati la ia, alu, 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 ia i makuai, alu, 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 sagai ane la ia, sagai ane la ia. O lava ia ngā le fiafia sagai mai la ia, sagai mai la ia, sagai mai la ia, wati la ia, alu, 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 ia i makuai, alu, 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 sagai ane la ia, sagai ane la ia. Ia, wanti la ia. Ia, o le pese lena, pei ona outou faafofoga mai ai, ia, o lea ua vavae atu ai foi lea vaega o le tatou faasalalauga e pei ona i ai le tatou polokalame mai siufofoga o le taeao fou. Ia, o musika lava o le afiafi, ia, a o lea o le a toe faaauau le tatou vaega lea, ia, a maea loa, ia ona tatou see atu loa laia mo le tatou vaega mulimuli, pe se aso fanau ma pe se aso fiafia, manatua ai foi lau paaga, ia aemaise foi o tautinoga, ia aemaise foi o aso faaipoipoga. Mea lea, ia usi maia lau faafofoga. Ai fai a latou fai. Pei a taaalo a le aualii ia internet. O le isi mea lau Afioga, a matau Samoa i, e manaia foi afai ma faafofoga i tala mai i ma o le lalolagi, ia ma tala mai fafo. Aua la le foi vavao Niu Sila ia le maualuga o le tau la ua i ai le soifuaga i totonu o Niu Sila. E leai lava se atunuu ua le o siitai. Maoi lava. A o le fesili lea na tulimatai, o le a le gaoioiga a le tatou A le Malo. Lea ua fai. Ia, Le isi la lea faalau. Le isi lea faalau. O le saili mai i mea lea i saili ni tatou auala e maua ai se tatou vaa e faataugofie le mea. Ia, lea na saunoa nei le Afioga ia Olo. O le a le auala e taugofie ai le tau o le eletise? O le a le auala e mafai ai ona mai lalo le tau o le tālā lea e taumafai e toso i lalo? Ae tatou te taumafai atu le Afioga i le Minisita ia Olo e faamalosi le tulaga o le renewable energy. Ae alu atu, o le a foi le isi mea tele la e lea na talanoa ai ananei Ia, agiga i luma o le Palemene. E i ai le middleman company. La e tutu ai o, o nofo ma tauaofa'i uma le mea lea totoe o le mekauati. Ae nofo loa ia ma faasoa. Taukia, a. Ioe. Ia e moni, ia e tele lava le tulaga e le maua ai sa tatou faamama avega mo le atunuu. Ia, o lea la ua manao Olo e aveese uma le middle company lena, ae tatala le avanoa o lea ua omai kamupani lea ma latou tupe. E polomisi mai e maua le tau o le eletise i le 40 sene. Ma le 50 sene. Ia. A foi. Lea la e faatali nei Olo, e o atu. Ua uma ona saini le MOU i le faigamalo lea na uma nei ma le kamupani lea e tau o le Crip Market. Ioe. Ina ia loka ai le konekarate e totogi e Samoa le ova atu ma le 100 miliona faatoa mafai lea ona aveese. Ia. Ae suesue atu le Crip Market, e na ona tau o le kamupani mai fafo. Ae i ai tagata ia i inei. Tagata Samoa. Ioe. E te manatua lau Afioga le isi ta polokalame. Ia lena ua outou faafofoga, le middleman lea lea na tatou talanoa ai, lea na aumai tala mai Vaifanua e le afioga i le faletua ia Leilua Amesene Tanielu. A la lea lea ua saunoa mai ai nei ia le susuga i le Laaulialemalietoa lea la ua toe faamaonia la ia le saunoaga lea a Olo, o lea na aumai i totonu o le Palemene. Sole, e matua matautia lava Sole. E uiga e tai pei foi o le mea lea e pei o le vaalele, a, a toe faafoi, fai mai e $180 miliona, a le, a, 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 a lea ua fai mai nei a faapea loa e le, e le a foi, faaleaoga le saini lea e $100 miliona. Sole, o le matua matautia lava o le mea lea ua fai nei Sole. E uma mai sea mea, alia'i mai lea mea, ia a lea na saunoa ai foi la ia le le sa avea ma CEO i le afioga i le sui usufono, e moni, e sao. Ia a lea la afai o e silafia la le middleman la lea e i ai i i, aua ou te masalo foi o lau o lau afioga lea sa e sa e faatuiese ai foi ona o le tele o ia mea. Ia a lea ua e tulai mai lena le itu lava lea, ia tatau la ona faamanino la mea ia. Aua o lea, ia, o lona uiga o le tele la o lea share ma ia mea o lo o tulai mai ai i lenei vaega, ia a o lea e maua ai e i ai le aufai share o ia i Samoa. Tai pei lava la o le vaalele. E sue ai le vaalele, ia na o tama lava la e saofafai mai ai i luga lea na share ai. Ioe. A o lea foi la ua maua atu lea vaega foi o le EPC. Na ou fai atu foi o le EPC ma le, ma le Ofisa o le Vai, le Water Utilities a tatou. O vaega ia a tatou e leai ni income o mea o tagata foi ia na o tupe o lo o aumai ma toe faaagaaga e avatu e faaola ai ina ia maua le mea foi le faatuitiitia e fesoasoani ai i aiga ma e leai se latou vaega foi e faapea e o e saili mai ai ni na o fafo, excuse me. Ia a lea la vai a 40 sene e pau ai le eletise sole, e maofa le loto o alii. Ia ausi mai pea. Foi na tau onoono mai foi le isi middleman. Ia. Pei se faigamalo talu ai o middleman le mea lea sa fai ai. Ah. Wala, e sau lava le taimi o malama i le talanoa. Ia lea la ua aliali mai le isi, le isi foi mea lava lenei, aua e pei o le mea lava lea. E i ai tagata ia e omai faaogatotonu. E leai ma se latou mea tasi e faia. Na ona nofo lava aumai le palaka lea tuufaatasi. Ae matautia. Le latou tupe lea e maua ai. Tia le tupe e maua ai. Moni lelei lau saunoaga Honourable Stasiu. Lea na i totonu o le Palemene lau saunoaga. Tagata sue mea i tupe a le atunuu. Ia tasi lea mea. Ae silasila nei i ai i le tulaga lea, o le agaga ia o le ta polokalame Tapuala, o le faamalamalama. Malie lava. Ia, e pei lava ona ta talanoa pea i taimi uma. E tasi lava le anava o le tatou faigamalo filifilia, o le sefe o tupe alu vale a le atunuu. Malie. Aua ne i toe lotea. A o le itu sili ona faanoanoa ai, isi foi middleman muamua, isi foi sa saofai i le Kapeneta muamua. Ia, o le a lau tuu atu ia Olo ma lana vaega, e suesueina i latou. O le itu o kamupani lea o le Grip Market. Manaia. Ma e le toe alo foi se upu Tapuala. Fai sao lava le tala a Olo nei. A suesue la ma momoli mai luma. O le I le mea lava lenei, o le sue mea i mea a le Malo. Malie lava. Foi na faafogafoga i ai le saunoaga Afioga ia Mulipola. Ia, faasolo mai lava le tatou suesuega lea e alu. Aumai uma i luga mea ia, o la foi ua amata ona saunoa mai ai ia Afioga ia Lauofo. Saunoa mai foi ia le Afioga ia Alaiasa. Aumai, aumai i luga se i tatou tilotilo. Ma le sui o latou i sisifo. Ioe. Mai. Leaga o le lagona lena, lea ua leva ona ta moo i ai. Malie lava. E le o se vaavaai vale. Ia. Po o se suesue vale. Leaga e tauvalea ai fua le pati. I le Malaysia i lau Afioga, o le afuaga lena o le taugata o le soifuaga. Aua ana lelei faasoa, lave i mala i lenei taimi. Le uiga lena o lau tala, aua ne i amoa fua pe faalafua e se isi se piopio o se isi, e tatau pea ona aumai i luma e fai le Faali, malie lava. Aua ne i taumafai fua e ufiufi faamanuiti le lē faamaoni o nisi. A lea o le a malamalama atu. Faafefea ona omai pau le latou mea koneti ae ova ma le miliona polofiti? Ia, e le natia. O tulaga lava o isi foi sa avea ma Minisita o le Kapeneta, o afi foi ia i uta i Fiaga. O le malosiaga faaeletise. Ua fiu le EPC e o e taumafai e connect sao i o le i le company lea e aumai ai oloa, ae le mafai. Ua loka, ua loka e le middleman le deal. Middleman foi. Ioe, ua le mafai. Ia, e masalo le vaega mulimuli lea o le tatou vaega ona o lea ua matau atu o lea o le a afa ia le ia ona taumafai loa lea e avatu le tatou vaega mulimuli e faaiu ai le tatou polokalame o Pese o Aso Fanau ma nai pese o aso fiafia. Ia, ae o lea ua outou faafofoga i saunoaga manino ia a le Afioga po o le Susuga foi i le Afioga Taitaifono po o le Susuga ia Laauli a le Malietoa, a lea ua manino mata o le vai. O le mea la lea lea la ua ataata mai nei, o le matua sao ai loa tala a le isi toeaina, o le matua tele lava. O le tele o le a? Tele ia o le au middleman lea e i ai. A, ia lea ua taloka solo i middleman. A, ua taloka solo mea ina ia aua ne i sao ma ia aua ne i a. Ae leai se mea faigata i le Atua. Moni lava. E fiu lava ia le fili ma Satani ia ma i latou uma ia, ia, tapena ae la lo outou sa, tali mea ia lea ua maua mai nei. Ioe, aua o lea foi ua saunoa pei ona aumai manino foi i saunoaga a nisi o susuga i alii faipule, ia aemaise foi o le Sui Taitai, aumai i luga mea ia, aumai se aumai se i tatou tilotilo atu lava i ai. Afai la e maua ae ai e i ai nisi o middleman a le Minisita sa i ai, ia, talofa e. A, lea la ua oo la i le taimi o le a fofola manino ai loa, ia ona manatu laia lea, ia, tatou o ai ia faapea, ma tatou faia le tala foi lea, o le Malo a le au middleman. Aua e tatau ona faaigoa ai loa i le taimi lenei, i le vaitaimi lea sa tuanai atu. A o le faigamalo lea o lo o i ai nei, ia o lea ua latou tauasa ma alo lava. Ioe, faafetai lava ua i ai foi lenei toa ua fai ai se malologa a lau Afioga i le Tamaitai Palemia, a o lea ua tulai mai ia tama foi le Afioga i le Sui Palemia, ia ma i latou o Minisita ma le Kapeneta, ia aemaise o le au sui lagolago Minisita, ia lea la, tautuana le PSC, tuu i ai, fai le latou galuega, aua ne i toe, pei o le mea sa i ai muamua, sa loka, o le tasi la lea middleman lea na lokaga foi ia mea ia a le PSC. Ioe, so o se Matagaluega la toe sau i le taimi lenei i luga, ua tatou faaigoaina, e i ai lava middleman o la e i ai i totonu. Ioe, o lo o i ai lava le auvaega lea, ia pei ona outou faafofoga i ai. O lea e i ai foi na ia afi ia i uta i o, la foi ua loka foi i middleman. Ioe, aisea? Leaga ua tele ia o le agai i luma, ia o lea ua tatou tilotilo i ai. O le mea la lea, ia o tatou tala lena ma le tatou faasoa lena, a, matua tele lava o lenei gasu ua oo i ai tatou i Samoa i le taimi lenei. A o le mea sili, faafetai, o lea ua ataata mai matagi lelei ma manino mai, ona o lea o le a tulai mai 17 masina. Ia vaai, o le 1 foi ma le 7. A, tilotilo, numera 1, tasi lea lea na malo ai le faatuatua sa. Numera 7, 7 ia o numera manuia a le Atua, a o le 7 foi lea, 17 nei o masina, a lea ua tautino ai. A, ua 7 foi ia na toe o i le faiga palota, ia lea foi, lea foi la toe fai le faiga palota, e tasi foi le faiga palota lea o le a fai nei, ioe, a le Vaimauga. E le faapea la o tatou vaai, a ua tele ai lava mea ia o lea ua fai mai ai nei, middleman. Ia, talitonu ua faamalie la outou faafofoga i tala mai vaifanua, ia o se tatou faasoa foi i lenei itula, ia ae fai mai lava ia le pese lea, ia a fuli mai lou tua, ia, o aga ia o faamanuiaga. Samoa e, pe fuli o tatou tua ma tatou tilotilo fuli tua, leai o la e lava o aga e ato mai timuga, o aga ia o faamanuiaga mai ia Melenau Lino, ia ma Saia Frank Saia. Siufofoga o le taeao fou Radio Samoa mai Long Beach, California nei ma lana auaunaga. A fuli mai lou tua. Ui! Yo! Ia, a fuli mai lou tua, ia, e le o ni uaga, ia, a o uaga o faamanuiaga, ia, e lagona ai foi, ia, o loimata o le alofa. Ia, o le mea la lea, ia, o le tatou vaega lea o le a tatou oo atu loa i ai, ia, o le tatou vaega mulimuli, ia, a o nisi ia o vaega faapisinisi, ia, e toe taumafai e faaleoina atu. O le vaega lea a le Paradise Supermarket and Store, ia, e maua ai so o se oloa Samoa ma mea taulima. Tatala mai le Aso Gafua seia paia le Aso Faraile, ia, e i ai foi le latou vaega lea lona lua e tau o le Crystal Room and Port. E i ai latou fale ia e mafai ona o e fesili ai mo i latou e fai ai foi ia nai tagata matutua, ia po o i latou foi ua litaea mai, ia e mafai ona outou maua ai ia se foi vaega e mafai ona outou nonofo ai. O le faatusi o lenei vaega o le tolu o le faleoloa ia ma i le vaega lea e maua ai ia potu ia po o fale ia, 3 1 1 1 West Lincoln Avenue, Anaheim, California 928 o 1, 928 o 1. Ia fesili ia po le afioga ia po le tamaitai pule ia po le faletua foi ia Leatuiva o Alii Crystal Asoau. Telefoni 714 553 8570. Afe ane Paradise Supermarket and Store ia ma le Crystal Room and Board e mafai ona fesoasoani ai ia ia te oe ia lena foi vaega. Ia ona o lenei falesuisui e pei ona tou silafia, ia ua fai i lagi le folauga a le tamaitai pule sa i ai, ia o lea foi ua faamuta ai e le afioga i le Faatonu ia ona toe faasalalauina, ia ae talitonu ia taofi mala ia ia le tina ia ia Jolene ia e pei ona i ai e tusa ai, ia o le a le toe fai foi ona toe faasalalauina atu i lenei foi alaleo ia lea foi vaega. A o talane lava la o le falesuisui lea, o lea o lo o i ai le faleoloa Samoa e tau o le Poasa Store. Ioe, tasi lea o fale e maua ai ia mea taumafa vela, ia so o se taumafa, falaoa vela, eleni, panipopo, supoesi, paifala, so o se ituaiga taumafa, afe ane i ai, ia e faapena ona e maua ai i se taumafataga e faapena ona fiafia foi ai, ia aua lenei vaitaimi. E i ai le fale taavale lea e tau o le Performance Auto Sale. Ioe, tasi lea fale taavale o lo o fesoasoani nei mo tatou i lenei vaitaimi, ia afe ane i ai. Pau lava le mea ia i ai sau pink slip foi lele po o se mea e iloa ai ia tupe maua, ia afe ane i ai i le vaega lea, ia e faapena ona maua ae ai ia nisi o au fesoasoani i so o se taavale, taavale second hand, taavale fou. Ia, a o le isi foi mea lelei ai, e mafai lava ona finance e latou ia taavale. Ia, o le latou tuatusi 1154 i Whitner Boulevard, Whitner, California 90601, 90601. Ia faafesootai le alii pule iā Aiki, ia po Ike Manda, ia po o le susuga iā George po o Siaosi. O le latou ofisa 562 695 6900, ia po o le telefoni feaveai 909 632 6561 mo sau taavale. Fesili i ai, Asia ma le Venus 28, ia lea ua uma ona outou taga'i mai i ai, ia aemaise ai foi o le tatou tasi lea o vai faaolatotoga i lenei vaitaimi, faatau sau Asia ia po o le Venus 28. O le tasi ia foi o gel, ia ae faalogo loa ua tiga se mea i lou tino, mafai ona mili ai, ioe. Ia, e maua le koko Samoa mai Samoa, ioe, mai le motu tele i Salafai, ia pei ona i ai, ia o le faaupuga foi e masani ai, ia koko oe, $10 Samoa, ia ae faasalalau fua le siufofoga o le taeao fou. E i ai latou pepa ia pei ona avatu i le taimi ua sola, i o tatou pepa meka, e $5 i le poloka, 375 pe a totogi le pepa atoa, ia aua le tatou au lakapi taitoafitu o lo o malaga mai ia Fepuari e sei ai, ia a o le seleni o le a maua o le a faapea ona tofutofusia, ia aemaise foi o nai alo ma fanau ia o malaga mai ma le latou taupulega. E i ai le life insurance lea o lo o i ai, o le tatou vaega la lea e mafai ona faafesootai le faletua ia Soliulale, telefoni 562 370 0062, faafesootai le faletua ia Soliulale Sua o le Asia ma le Koko Samoa ia ma pepa meka ia e mafai ona e faafesootai ai pe a e fia maua ia se malamalamaaga i ai. Life insurance, tasi ia o vaega o lo o faasalalau nei, ia aua o tama ia e tatau ona fai se life insurance ia po o le FFS, ia o le latou product e tau o le IUL Index Universal Life. Ia e maua ai ia life insurance ia mo e o lo o soifua mai e tau o le living benefits, ia aemaise foi a tupu se faalavelave faafuasei, ia aemaise foi o e ua litaea e fesoasoani tele e i ai latou cash value. Ia ma o lenei foi vaega e mafai ona aumai ai tupe loan, ae a oo i le taimi e toe totogi ai, ia o le tala fiafia lena, e le toe totogia e oe. Tusa o lau lava lea saogatupe na fai i lena vaitau, ia lea ua toe aumai ia te oe, ia ae toe togitogi foi la e oe se isi le vaega ia, ina ia toe faaopoopo atili ai i luga, pei ona aumai ai le upu le cash value o tupe la ia e toe aumai ia te oe. O lona uiga e mafai foi ona i ai e i latou e maua i mai tumau ia po o mai tuga foi, e mafai foi ona insure. Ioe, mo nisi faamatalaga faafesootai ia Vatami Fatilua 971 303 4732 po o le faletua ia Cherie Fatilua 503 328 4649. O lenei insure, ia e i ai le latou vaega mulimuli lea e tau o le final expense e fesoasoani tele ia te oe. Valaau i le telefoni lena pei ona avatu Vatami Fatilua 971 303 4732, Cherie Fatilua 503 3246. Vaega mulimuli o le tatou V-Design i le latou ofisa i North Dakota, ia o le faletua po o le tamaitai ia Viva Sua Laloulu, ia po o le imeli foi vdesign21@gmail.com. O lo o i ai le latou ofisa i nei i California, South Bay, Long Beach, ia ma Orange Country. Telefoni 562 387 7587. E mafai ona latou faia ata, ata foi ia mo ata o aiga, ia po o se ata toatasi foi, e toe faaleleia ma faamatagofie so o se ituaiga tele e te manao ai, e fesoasoani tele. Aemaise o pine foi ia o maliu, pei ona outou tagai mai i pine ia, ia o pine ia e mafai ona fai uma mai e lenei vaega mo se fesoasoani, ia ma banners tetele, banners o faaipoipoga, o banners o maliu, so o se vaega e mafai ona latou faatinoina. E i ai foi la ma lanyards ia, tama ia e lua itu, ia o le isi itu lea, ia toe liu le isi itu, e mafai ona fesoasoani mai ai. Fesili mo le faletua po o le tamaitai ia Viva Sua Laloulu, e fesoasoani tele mo oe e kiliva, meli, ia ma momoli atu i lou maota. O le telefoni 562 387 7587, o lo o i luga o le YouTube, aemaise foi le Facebook, ia nisi o latou faasalalauga. IPS Security, ia o le tasi lea vaega o sekulati, o latou lala i Los Angeles, le alii o Pete Nonu, ia o Las Vegas, Sean Umi, o San Francisco, Filiga o te ma Florida, o le susuga ia Viliamu. O alii pule uma ia, o latou lala ia e tou te faafesootai ane, a o le latou telefoni autu le e maua ai ia vaega uma ia, o le 877 203 4619, latou te faia auaunaga i Coachella ma CTC, ia aemaise foi o nisi auauna faasekulati e pei ona i ai. O i laua ia o lo o onaina foi lenei pisinisi, ia o le susuga ia David Sai ma le susuga ia Moetai Masina. Manatua, ia o lenei pisinisi, ia po o nei foi faasalalauga o auaunaga lava a tupu ma tamalii o le tatou atunuu, ia aemaise foi o nai alo ma fanau o lo o fai pisinisi. A o i ai sau pisinisi o oe o Samoa, e faafesootai mai le tatou ofisa nei, ioe, e mafai lava ona fesoasoani, fai se auaunaga, ia a o sina tau pau foi, ia aua ia nai sina seleni foi, ia aua se fesoasoani foi i lenei vaega o faasalalauga e pei ona i ai. Siufofoga o le taeao fou Radio Samoa mai Long Beach, California nei, ma lana pese, RTRA 2008 mai ia King Faipopo, ona tatala loa lea o tatou aso fanau mo le tatou vaega mulimuli, ua toe nei o lenai itula ma nai sekone e 20 ia mo le tatou vaega mulimuli lea o tatou pese. Usi maia lau faafofoga, LTRA 208, mai ia King Faipopo. Seuia! Ui! Fai mai o mea uma ua atoatoa, Ae peitai o se manatu ou te fia faasoa. Talofa e Samoa, ua mailei oe i mea kelegoa, Ua faoa ese lou saolotoga, ae e te le o iloa. Leai se isi e sili atu i le Tulafono. E loka oe pe afai e te faafia poto. Le ao le Malo ma le Palemia, Kapeneta uma ma le aofia, te falepuipui le Tulafono pe a e solia. Le latiro a le tausaga o le 2008, lau Tulafono le faavae ua e pepelo ai au. Ua e talepe i lou faavae ma le tautoga i le Atua ua e sasae. HRPP o le Atua e solia oe i lalo i ona vae. O lo manino lelei lava o le Tulafono. O eleele fale aganuu e faasaina. Ona e faatau atu pe fai ai ni auala palafu, seiloga lava e palota uma Samoa i se manatu. A o le a lenei mea ua outou faia? Ua outou pasia lava e fai ai tou faiga. O ala na eleelea, o le tiapolo e gaoi toe faomea, faulona malo i le gutu pepelo sau le ea elo. Le latiro a le tausaga o le 2008, lau Tulafono le faavae ua e pepelo ai au. Ua e talepe i lou faavae ma le tautoga i le Atua ua e sasae. HRPP o le Atua e solia oe i lalo i ona vae. Safa, pipi, sasaiga, Faamalolosi e tau o le taua. E inosia o lou igoa, a o lou fatu mo Samoa atoa. Puipuia lona saolotoga mai le leaga o le pologa. Samoa, tatou tutū faatasi. Ave ese le malo a le manufeai. Pologa ai o lau fanau i le lumanai mo aso o sau. Faoa ese lou ia tatau e oo i le faavavau. Ia, le LTRA lena, 2008, fai mai King Faipopo, ia, tatou aveese le manu feai ma le HRPP, ia, ae aua ne i o tatou manatu, ia, tatou faia pea ma olo pea i lalo ia le filemu, ia, aua foi lenei vaitau e pei ona i ai. Ia, tatou pese mo le manao ia, masalo pe toe itula, ia, talitonu foi le agaga, ia, leai e manaia foi lo tatou faasoa, ia, a o ni nai pese se lua pe a outou mananao ai e o lo o maimoa mai, ia, e, ona e le umi le tatou vaega mulimuli, ia, a o le pese lea mo i latou uma o lo o faamanatuina o latou aso soifua, ia, aemaise foi o aso fanau, ia, ia manuia tele o outou aso soifua i lenei vaitau, i lenei vaiaso, ia, aemaise o le faaiuga. Ia maua lo outou aso fiafia faaopoopo e le Atua nisi aso se tele, ia, aua le agai i luma o le soifua, ia, aemaise foi o le gata ia i latou i tama ma tina matutua, ia seia oo lava i le fanau. Manuia tele o outou aso soifua. Pese la lea, ia, pese o le aso fanau, ia, sosoo atu ai loa laia lea ma le tatou pese, ia, aua le faamanuiaga o aso fanau. Siufofoga o le taeao fou Radio Samoa mai Long Beach, California nei ma lana auaunaga, tautai ae i galuega i tiute ma faiva. Happy birthday to you. Ia, pese lena ua tatala atu ai pese o aso fanau ma aso fiafia. Ia, fai mai le Yendo sister, ia, sweet inspiration. Ioe, ia, o aso fanau a lenei vaitau. Ia, aemaise foi o aso o anniversary, ia, ma aso faaipoipoga, ia, ma nisi lava o aso fiafia. Ia, afai o i ai ni nai pese o outou fia manaomia, ia, mafai lava ona outou fanau a si au tama, tamaitai ia Vaipu, atu ai tusu. Ia, o le pese la lea e pei ona moli manao mai ai nisi, ia, e faamanuia atu ai ia aso fanau foi, ia, aemaise lava o nai aso fanau e pei ona manaomia. Ia, Alofa Ann Fuimaono, ia o le tatou pese lena lona 9, ia o mafaufauga, ioe, ia ona taualuga ai laia lea o tatou faamoemoe, ia ona ta atu laia lea o lau pese aualofa lena. Ia, ae o le pese lea mo le tina ia Olepa Leo, ia ma le pese lea o lo e manaomia e ta isi manaia se i faamanuia ai le aso fanau o si au tama le tamaitai ia Vaipu Teresa Leo, ia, o nei atoa ai lona 33 tausaga, ia faamolemole lava, faafetai. Ia, ia o le a ta atu le pese lea ia Lepa, ia, mai ia E.T. Taualapini, ia, ma lana pese lea. Ia. Alofa Ann Fuimaono, ia, pese lona 9 lena e taualuga atu ai. Sau ia, siufofoga o le taeao fou Radio Samoa ma lau o le tamaitai e le tino. E sili i le penina Anei ou luluina Ae se na te sele seleina. sa manao mai ai ia se tasi foi ia e tāina atu ia mo se tasi foi o le fanau. Ia faamanuia ia outou aso, aso fiafia, aso faaipoipoga ma anniversary. Fai mai le penina o le tiafau ma le pese lea, auē ita e ua teitei, ua moe teitei. Visi mai a lau faafofoga o le Taeao Fou Radio Samoa mai Long Beach, i California nei. Ma lana ua tautau ia. Galuega i te mawhai tau ia. Auē ita e ua moe teitei, talu le manatu ia oe lau keli. Le tioa ona tautala solomona le mawhai e vai e tele na tini o le alofa. Le uila e ua e motu tasi, manatu alo si au kapani. Manu o le taeao la ua tausani, oso o le la sulugi le lalolagi. Sauia oe la upele tofa, aua lava nei faagaloina. I mea uma lava sa tafaia, talu ai lava lenei masaniga. Tumau lou faamaoni, tau e mau seia o i le oti. O lou alofa, o lou alofa, tofa. Ui au e sia te fatua momomo pe a vaai atu i le laua motu. Ae au nofonofo i se atumamai ma faasolo ai o ta mafaufauga. Ma tau suesue malie o se ala e mafai ai ona matalatala. Se tasi ua pele i lou agaga, ua atoa nei o le 10 tausaga. Sauia oe lau pele tofa, aua lava nei faagaloina. I mea uma lava sa tafai, talu ai lava lenei masaniga. Tumau lou faamaoni, ia oe mau seia o i le oti. O lou alofa, o lou alofa, tofa. O le afiafi o le a malu ae penia togafiti o le a fai ae pe alu e tafao pe nofo i le fale tau lava ina faagalogalo ae. Sau la ia lau pele sili e lau ula falalou seie Oe o lau pele le ula le tofa soifua o le au foie. Sauia oe lau pele tofa, aua lava nei faagaloina. I mea uma lava sa tafaia, talu ai lava lenei masaniga. Tumau lou faamaoni, ia oe mau seia o i le oti. O lou alofa, o lou alofa, tofa. Ia, o le pese lena e faamanuia tele atu ai o aso fanau, o aso fiafia, ia aemaise foi o nisi o aso taua o lenei vaitau ua amatalia le tatou lenei tausaga fou. ia maua pea le agaga o faamafanafanaga, ia aemaise foi ia ona o le fiafia lava i lenei vaitau, ia e pei ona tatou o i ai. Ia e manatu lenei itula, ia o lea foi ua tulata mai lo ma taimi e tuua ai foi ia lenei fale faasalalau, ia ae manatu foi ia o le pese i se pese mo au. Lele, Luisa le faamausili. Ia, ae o lea o le a saili atu le pese lea mo Luisa Faamausili, ia a uma loa ia ona avatu loa o tatou se tala foi aua le tatou faigamalo, ia aemaise foi ia o le tatou afiafi ma lenei foi itula, ia ona taualuga atu laia lea i le pese e pei ona faatalosagaina mai e NS Alofa, ia o le pese lea e pei ona aumai ai o alofaaga, ia a o lea o le a taualuga atu ai foi le tatou polokalame i le tatou pese aso fanau ma pese fiafia e pei ona i ai i lenei itula. Ia ae o e lava ia o lo o maua mai ia le tatou faafetai tele, malo foi ia le faasoa ia ma tuualalo mai. Ia, o le aso Luisa. Ia, Luisa Faamausili, ia faamanuia atu lou aso soifua, ona o lea faatoa saunoa mai le faatonu, ia manuia tele lou aso soifua. Faaopoopo e le Atua nisi aso soifua, ia aua lava ia le tausiga o le aiga, ia aemaise foi ia le fanau, ia ma le auaunaga e pei ona i ai. Ia le pese la lea mo lou aso soifua, Luisa Faamausili, happy birthday. Ia, foai nisi aso i se tele. Aoagi mai le saumalu, a o le la ua goto atu, e tasi lava lou faamoemoe o oe. Le lalolagi o moomooga, e ua na o oe i ou mafaufauga, au lava lou faamoemoe o oe. E moomia oe o lou taeao manuia. tino, tasi le loto e, pau lava lo'u faamoemoe o oe. E mo'omia oe, o lo'u taeao manino. E mo'omia oe, pe a vaivai lo'u tino. O oe o lo'u malosi'aga, a o'o mai o aso leaga, pau lava lo'u faamoemoe o oe. E mo'omia oe, o lo'u taeao manino. E mo'omia oe, pe a vaivai lo'u tino. O oe o lo'u malosi'aga, a o'o mai o aso leaga, pau lava lo'u faamoemoe o oe. Pau lava lo'u faamoemoe o oe. Ia, manuia tele lou aso soifua a Luisa Faamausili, ia alofagia e le Atua toe maua nisi aso se tele i lou soifua, ia mo i latou uma, ia o maua foi aso a tautinoga, ia aemaise foi o aso faaipoipoga ma so o se aso fiafia o saofai, ia ma nisi lava o aso fiafia i lenei vaitaimi, ia manuia tele e pei ona i ai. Ia o le manatu lava i lenei itula, ia e avatu ai le agaga e faafetaia ai foi ia le tatou faigamalo, ia ae le i tuua foi lenei foi auaunaga siufofoga o le taeao fou Radio Samoa mai Long Beach i California nei, ia aemaise o le auaunaga e tautai ae i galuega i tiute ma faiva. Ia o le ala lena ia ua taumafai atu ai se auaunaga ia aua tulaga e pei ona i ai. Ia e manatua ia e pei ona matou taumafai e avatu ia o le afioga i le Tamaitai Palemia ia aemaise foi o le siiga gasegase ia e pei ona i ai, ia matou te manatu se aso i luma ia e faapena ona toe taliu mai i fanua ia o maua pea lona soifua ia aemaise la le tino. E manatu foi le agaga ia e leai o le agaga lava e avatu lau afioga, ia lea lava sa e alo pea le foe ia ae le gata i lea, ia sa e le manatu lava i tulaga e pei ona tuuaiina ia ma avatu ai pea le faasea, ia ae sa e talitali malu pea, a la lea ua tali mai, ua amata ona aumai pea, ioe, aumai pea lava. Ia lea ua 17 masina, ia ua tali le 1 ma le 7, ia o numera pito sili lena ona faatauaina le tulai mai a le Faatuatua i le Atua Samoa le Vaega Faaupufai, a lea ua latou taitaiina le faigamalo i lalo o lau Afioga i le Tamaitai Palemia. Ia, aemaise foi ia o le Sui Palemia, ia aemaise o le mamalu o le Kapeneta, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia aemaise foi o le Sui Fofoga Fetalai, ia aemaise foi o Minisita ma Minisita Lagolago, ia aemaise foi o le itu, o a nei laia lea, ne ua matagofie le la vaiaso, ia ua amata ona outou fesagisagia'i, amata ona agai le faigamalo i le tulaga e manuia ai Samoa. Soia ia le tatou toe, pei se i tulou, soia ia le tatou felafolafoai ma tusitusilima, e leai se manuia o Samoa e maua ai. Ae afai tatou te tulimatai se ai aua Samoa mo nei ma a taeao, ia aua ia alo ma fanau o lo o soifua mai, ia ma le lumanai o Samoa mo, ia ona talitonu laia lea e faapena le pine e tou te faamanatu pea ma tulai mai, ia e manuia ai Samoa. Lau Afioga i le Tamaitai Palemia, ia ma le mamalu foi, ia matou te talitonu e le lava matou upu, matou te tatalo pea, ioe, o le aoga lava o nei mea uma, ia o le tatou tuu i le Atua ma tatou tatalo i le Atua, ia o i ina e aumai ai le taiala, ia aemaise foi o tulaga e pei ona i ai. Tautuana i lau Afioga pe a taliu foi Samoa i lo latou i le tai ma le latou i le ea, ia manatua pea si o tatou atunuu, ia faifaimalu au faiva, ia ma tapenapena pea, ona o lea foi ua oo lenei vaitau, ia ua amata ona faamavae nisi o Palemia, ia a o lea lava e toatoa malie pea lou sa, ia aua le agai i luma. Pau lava o lea, na ona tuualalo atu i lau Afioga Tamaitai Palemia ma le Sui Palemia, ia ma le mamalu o le Kapeneta, tagai ane lava i le faatanoa lea e fau i luga i Alao. Na ona avatu se tuualalo, alofa, taofi. O lea ua maua middleman ia lea e i ai i totonu o mea ia. Aumai uma la mea na e fau lelei ai ia le tatou faigamalo. Ae tuu ia le faatanoa la, aua e leai se mea a oo i le taimi e taunuu mai ai, ia pe pa mai se i tulou le faafofoga, ia na ona avatu se tuualalo, ia alofa taofi. Ioe, pe tele le tupe, e le sili ae le tupe e pei ona avatu, e lua lava itu. Ioe, ae a tatou vaai mo le agai i luma, e manuia Samoa mo nei ma a taeao. Ioe, tele foi faamanuiaga o le a faapea ona avatu foi i lenei vaega, le EPC, ia o lea ua tatou vaai, o le EPC, ia o le tele o isi vaega, ia ae matou te faamoemoe lau Afioga i le Tamaitai Palemia, na o se matou tuualalo ma le talosaga lena. Leaga o si o matou foi aiga, ia matou ia mai tai talafatai o Apia, o lena ua matou avatu ai se talosaga ma le agaga faamaualalo. Ia o le mea la lea o le a taualuga atu a tatou pese i aso fanau ma aso fiafia, ia aemaise foi o faaipoipoga po o a uma lava aso o lenei vaitau, ia o le pese foi lea o lea ua alofa mai ai ia Alofa, ai foi le igoa o le Alofa and Fuimaono, ia mo siana manuia le alii lea o NS Charles, fai mai, ne Penina Boys ma le pese, mafaufauga e taualuga ai ia aso fanau, aso fiafia, e pei ona i ai. Sifofoga o le taeao fou Radio Samoa mai Long Beach, California nei ma lana auaunaga, tautai ae galuega i tiute ma faiva. Se tasi foi o paaga lenei foi auaunaga, ia le tamaitai lea o Teresa Ulupano Ioane i Las Vegas. Iu, tau ia! Lau masoama la utekosi sinile manoi Lau tipa moana la utaimane le pili o tama Sa ou saili Upolu Savaii ma Apolima. A ua leai se fualaau o te tauina. Talu ai lou faavalea i lau penina. O lo susulu mai i le motu o Tutuila. Aue i tamusu nei moomolulu a o ta ua upu. Ma le masagina nei ave ave fasele mutu. Rei pei le uole pea ma le isubu. Te kongi le moa au siana ava ua e uu. Le sili o lou le iagaga fai mai sautala. Le tubutubu o lou fatu se o manatu. Tau maia uso taofi e te lofa moni. Ia manatua lau tau tautoga se i oo i le oti. Sau ia oe lau maatamea se i tau mai ea. O o iai e se i au ani o i tau alava ua tasi. Tuia le lagi lo ta ma paupauga. O ia le pule va a asoa o mea a uma. Lo tau tautoga se i oo i le oti. alofaaga lenā, alofa Ann Fuimaono mo Ann Astras. Ia, ia manuia tele le tautoga ma le mafutaga mo le agai i luma, ia alualu pea e pei ona i ai. Ia lenei itula, ia e manatu o lea o le a sili ofe e pei o lea muanagana, ia ona o le taimi foi ua faatulagaina, ia e avatu ai se ma faafetai. O le a foi se tautua, ia faalelava foi, a o le a foi se upu po o se gagana, ia lafo ia i nuu le aina pei o lea upu, ia ae toe faafoi mai pe afai ua sese sa ma tala ia aua lenei itula o le afiafi. E faamoemoe foi, ia o a mea ua tatou felafolafoai ai, ia o se sailiga manuia, ia aua lava ia si o tatou atunuu o Samoa, ia ma le agai i luma e pei ona i ai. Faafetai tele i le fono i lena vaiaso ua matou vaai atu ma le agaga fiafia, malo le tau, malo foi le faafoe, e le gata i le itu a le Malo, ia a o le Itu Agai foi. O lea ua matou vaai ia ua atoa tino o tama, pei o lea upu, tino o vaa tausili, ia aua e moni lava, pe feeseeseai lava, ia ae i ai lava le taimi ia e aumai e le Atua le toalaolao, mafai ai ona toe maua se faatasiga, ia ma toe sailiili mo le agai i luma. E le o se sailiili masei o le faigamalo o lo o tulai mai, ia a o se mea ina ia mafai ai ia mo le agai i luma aua Samoa mo nei ma a taeao. Atu ai la i lenei itula, ia, le afioga foi i le Faatonu, ia o ia lava lea o lo o fai ma matou IT, ia le susuga ia Tuilaepa Faafetai Liosua, ia aemaise foi o lau auaunaga Taulapapa Afititi Masina ma te faapenei faatofa atu ai, ia tofa manuia lenei afiafi Samoa i lau faafofoga. Pese lenei Tavita mai Ionatana mai ia Felise Mikaele, tifofoga o le taeao fou Radio Samoa mai Long Beach i California nei ma lana auaunaga tautai ae i galuega i tiute ma faiva. Tofa soifua Samoa. Tauia! Oi. Tofa mai feleni o le aotea ai folau i le vasa le alii pule meleke le ingalo mai Samoa si o taeleele ai mana.